Okay. I think a few people have joined. Yeah, they are now joining. Womakɔ link akɔ da ɖe page a dzi aɖe ko. Gake link a le timetable ho link ma wokɔ ɖo ɖe mi. Eh, gake menye ame sia amee check nɛ le afi ma o ta. So how are we going to do it? So please, I'm going to forward the link into the group so that Okay. they Please do, and then Okay. let's give them some 3 minutes. Okay. Ah, Alpha Victor. Yes, madam. Menye woe Good nɔ evening. Class level 100 class nyitsɔ. Marque, So what are you doing here too? No, this course, I'm also part of this course. You are taking level 100 course and level 200 course. No. With the Oh, okay. arrangements, we You are taking supposed to be. this one. Yes, Okay. please. That's fine. Tamina ama 2 minutes. Wobe fifi gbagba dzem be ne woa join ta ne wo join ake Oh, míadze okay. egɔme. And you are taking the fault for somebody, right? Eh, I'm not taking. Ama meli ta nye fiage. Oh, okay. All right. That's So fine. the person is not there. So I'm the one taking it. Taking Oh, it for myself, not for her. I'm replacing thinking her. From the timetable, I saw another name. Yes, I'm replacing her. Oh, okay. No. Okay. Oh, but me carry movie, so me I just go so that those who will join us later would also join us. Makwa makoi. Exactly. Okay. Tama you want se nyenko po nyenko nye Ernestine. Abla Segbeji. Eh, nye míakplɔ to GHL 209E evenumenyaduwo. Ta hafi mía ayi dzia, meka dzi be míame geɖe le afi ya míwɔ nyadu gbadza va yi xɔ. Ame kae menya naneke tso nyadu ŋu alo literature gbadza? Ame kae menya nu tso eŋu? Ame ɖe mewɔ literature kpɔ o alo ame ɖe mewɔ introduction to literature ye wosrɔ̃ nu tso nyadu nu yi wònye, eƒe hawo, eƒe wɔƒewo kple eƒe kpɔɖeŋu aɖewo. Ame ɖe le fi ya nenema? Hello. Hello. Aha, mebe ame ɖe le fi ya mewɔ literature alo nyadu kpɔ oa? Alo mía katã mísrɔ̃ nu tso mínya nu yi nyadu nye. Okay, Marco, míame wo kene le afi ya, meka dzi be mía katã level 300, according to the switch program, we are on level 300. Ale be míaɖu gbadza yi ke míesrɔ̃ kɔsiɖa yi ke ne va yia. Ne míame aɖewo yi ke eʋegbewɔwɔ nye enu yeye na mí ya la, that's the first time, or this is the first time we are taking it. Mekɔ gbe ne Oh, yeah. kɔ dzi vie sia. Míame wo ke edze eʋegbewɔwɔ with this course, ah, dze gbãtɔ nye ya míewɔ. Okay, yeah, no problem. Gake. Kpuie koa mínya be nyaduawo nye gbezazã atsatɔe. Míame yiwo nɔ class akɔsiɖagbe va yia míse nu tso ŋu. Ta mígblɔ hã be nyadua woma ɖe eha gã eve me eyiwo nye ŋlɔɖiawo alo le yevugbe me woyɔ be written literature kple eyiwo nye numetɔwo ye le ʋegbe me míyɔm be numenyaduwo. Ta course ya eŋku lé ge ɖe numenyadu ŋu koŋ, oral literature numenyaduwo eye míaƒe focus anɔ eʋe numenyaduwo dzi koŋ. Ta enye nu yi ke srɔ̃ ge mí le wotrɔ mía adze egɔme hafi mísi ɖo koa. Then we continue when we meet again. All right. Ta ne mí hafi mía ayi dzia ne wobe numenyaduwoa, egbã hafi woagblɔ be nyadu gbadza be literature ele Afrikatɔwo si alo mele Afrikatɔwo si o. Ta eŋgɔmekuku woyi dzi amewo nɔ gbɔgblɔm be yewomeka ɖe edzi be Afrikatɔwoa nu yi ke woyɔyɔm be nyadu alo literature ele mía gbɔ. Míate ŋu gblɔ be literature le mía si alo nyadu le mía si o. Ta ɖeklemiɖeɖe va yi dzi le ame yiwo dzro me alo ŋgɔdoa vevietɔ ame yiwo tso yevuwo de eva de those who came from the west wogblɔ be yewomeka ɖe edzi be míawo abe Afrikatɔwo enea naneke le mía gbɔ míate ŋu yɔ be nyadu o. Nenema woɖe ɖeklemi ma elabe woƒe susu wone susu geɖewo yi ke ta wotsɔe be mímate ŋu gblɔ be míawo hã nyadu le mía si o alo literature le mía si o. Ɖeklemi gbãtɔ yi ke alo gbãtɔ yi ke míalé ŋku ɖo nye be wogblɔ be enuŋɔŋlɔ mímenya aleke woŋlɔna nui o. And then wokɔ enuŋɔŋlɔ alo being lettered ate ŋu ade suku ate ŋu anye nuŋɔŋlɔ ate ŋu anye nuxexlẽ wokɔe sɔ kple emotsotso ta wogblɔ be amewo abe Finnegan kple Ong woawoe nye ame gbãgbã ɖewo yi ke eva Afrika va dzro nu me tso míaƒe nyaduwo ŋu. Wogblɔ be amewo kpɔe be nuŋɔŋlɔ mele Afrika o. Ta efia be míaƒe mo metso o. Ta mímate ŋu awɔ naneke yi ke woyɔyɔm be nyadu o kaka míanɔ ŋkɔ ɖem nɛ be numenyadu o. Gake hã elabe etsãtɔwoa abe ale megblɔe na wokɔ nuŋɔŋlɔ kɔ sɔ kple emotsotso. Gake edze be míanya hã be mía Afrikatɔwoa nuŋɔŋlɔ medzɔ kpli mí o so yevuawoe va hafi eva kɔ nuŋɔŋlɔ eve na mí. Evelia hã wogagblɔ be ne wolé ŋku ɖe nu yiwo yɔm míle be nyaduwo alo numenyaduwo ŋua, míagblɔ be nyitsɔ ma mínɔ míame yiwo nɔ class kɔsiɖagbea míse be numenyaduwo mígblɔ be tovetɔ kple toveyi meɖea dzesi na wo tututu o. Ta ŋgɔdoawo wogagblɔ be tovetɔ ɖekaɖekawo ƒe anyimanɔmanɔ ame abe Okpeho 1992 wodzro me wogblɔ be ne mílé ŋku ɖe Afrikatɔwo gbadza ƒe nyadu nu yi yɔm wole be nyadu ŋua, womete asi tɔ ge ame ɖeka ɖe dzi be eyae to nyadu ya vɛ alo eyae to gli alo eyawo vɛ o ta. Evɔ woƒe gɔmesese ŋua edze be nane yi ke woyɔyɔm be nyadua nane yi ke ame ɖeka aɖe to vɛ alo it has a specific authors. Aha, ta dze be wònye nane yi ke ame ɖeka ɖe to vɛ. Ta yi wònye be Afrikatɔwo ƒe nu mawo yɔm wole be nyadua menye ame ɖeka ɖekawoe tui vɛ o ta yewomate ŋu agblɔ be enye nyadu le Afrikatɔwo si o. Wogagblɔ hã be ne wolé ŋku yewo va Afrika, yewo lé ŋku ɖe Afrika gbadza alo godoa, wokpɔ be kuxiwo sɔgbɔ ɖe mía gbɔ. Wobe edɔwɔame bɔ, edɔlélewo li, aʋawɔwɔ kple nɔviawo ŋu enumadeamedzi geɖe yawo yi ke nye kuxiwoa, wobɔ ɖe Afrika. Gake hã nu yi yɔm wole be nyadua edze be amewo ƒe susu me naʋu wòabu tame hafi ate ŋu elabe mígblɔ be nyadua atsa egbezazã tsatɔe. Ta edze be ame nabu tame nyuie hafi ate ŋu ze gbe. Woagblɔ be woze gbea atsatɔe. Ta woƒe enugɔmekukue nenye be ame ɖe tame bum be fi ke ye ŋu kpɔ ge le aɖu hã. Edɔ ame ɖe dze dɔ le abadzi ta mebu be woka yi gaga ge hã. Wotu dam gbogbogbo amea mete susu wɔwɔ ge eme susu mete anyi dzedze ge kaka wòayi egbeza ge atsatɔe akɔ wɔ nane yi ke woayɔ be nyadu. Ta ema hã ta wogblɔ be womate ŋu gblɔ be nyadu le Afrika o. Gake ne mílé ŋku ɖe susu yawo katã wokɔ vɛ ŋua, eva ɖe dzesi be susu mawo yi ke wo gbɔgblɔm be yi tae woma alɔ̃ ɖe edzi be nyadu le Afrika o. Susu mawo boŋ ta koŋue gɔ̃ hã míada asi ɖe edzi be nyadu le Afrika. Egbãtɔ, wobe egbezazã atsatɔe. Afrika egbe li wo dodom, egbe dom mi le amewo dona gbe vovovo. Ghana kura gbewo sɔgbɔ. Afrika godo ame ɖe sia ɖe egbe li wo gbɔgblɔm. And then ame aɖewo hã wogakpɔe de dzesi hã be wobe wozã gbe atsatɔe eye wogagblɔ be wozãna amewo alo eduwo ƒe nuteƒekpɔkpɔwo ekɔ tsona nyaduwoe. And then ne wobe dɔwɔame kple dɔléle kple aʋawɔwɔ menye nuteƒekpɔkpɔwoe ta eyawo kura nu yi me tom ame lea, enana be wòa atso nyadu akpalu ƒe ha ɖe gblɔ be enua wu amea lea, woado kpo ehadzidzi hã. Ta nenye be enu wu wò kuxi ɖoa, egbezã ge atsatɔe akɔ ɖe wò veve ɖe go. Ta emawo gɔ̃ hã ta míagblɔ be Afrikatɔwoa wo sugosu woate awɔ nyadu. Ame ɖe wogadoe ɖa hã be ne wobe egbe zãm wolea, enuƒoƒo gɔ̃ hã ne wodzi amea, womedzina ame aɖeke kple enuŋɔŋlɔ alo nusɔsrɔ̃ o. Gake ne wodzi ame ɖe sia ɖea, ne wodzi mi abe ɖevi, egbe le mía katã mía ŋu. Togbɔ be tso ɖevime mi me nu ƒom nyuie o hã, we still have the voice. Mi enɔ enya ɖewo gblɔm. Ne ame tsia, nu gbãtɔe nye be edzena nuƒo hafi ava yi suku ava srɔ̃ nu kaka ayi enuŋɔŋlɔ nya ge. Ta as far as egbe li mi dodom wònye gbe zãm wole ko, míate ŋu zã eya dom mi le hã akɔ awɔ nyadue. Of course, enuƒoƒo dzɔ hafi enuŋɔŋlɔ va dzɔ. And finally, wogblɔ be womete gbɔgblɔ ge be numenyadu mele Afrika o. Ke vovototo vi yi ke koe le wo domee nye be Afrikatɔwo tɔ ya wɔm wolea, míawo wogblɔm to nume alo aɖe ƒo abe ale míkpɔe nyitsɔ ma ene. Elabe mímedzɔ kpakple nuŋɔŋlɔ o alo nuŋɔŋlɔ meva mía gbɔ kaba o. Ta míawo míatɔ míwɔe alo mídze gɔme kple nu. Emegbe Afrikatɔwo va yɔ yevuawo va wova fia mi nuŋɔŋlɔ kple sukudede kple nuxexlẽa hafi ame geɖewo va dze agbalẽmetɔ ŋɔŋlɔ. Ta womate ŋu zã enu emumatsomatso kple nɔvia mawo lé da ɖia akɔ gblɔ be nyadu mele Afrika o. Ke vovototoe nye be edze emɔ yi dzi wototom, evavam alo eselawo gbɔ ɖo alo amewo gbɔ ɖo. Mía Afrikatɔwo tɔ zi geɖea etona nume alo aɖe ƒo eye ŋlɔɖiawo hã li. Ta womagate ŋu eta egbea míate ŋu gblɔ be nyadu le Afrikatɔwo si yi ke mi yɔyɔm be numenyaduwo alo oral literature. Mekɔ eme kɔ biabia ɖe li va se ɖe fia. Okay. Biabia ɖeke meli. Let's move on. Okay. Ta míame yiwo nɔ class nyitsɔ ma emi nɔ enuwo me dzrom ma, mílé ŋku ɖe nyadu ƒe nu yi wònye mi be tona ɖe ƒo. Gake yi wònye be menye numenyadu wɔm mi le koŋ o, nyadu gbadza ko wɔm mi le ta mi me ege ɖe eme nyuie, eɖe eme wòde eme o. Gake le fi ya, yi nye numenyadu koŋ mi ŋku lém ɖo ta mi ɣeyiɣi vi aɖe gblẽ ge aɖe nu yi mi yɔyɔm be numenyadu alo oral literature. Míalé ŋku ɖe gɔmeɖeɖe ɖeka, eve alo etɔ̃ aɖewo siwo ame ɖewo woyɔ alo ale woɖe numenyadu gɔme. Ta ne ame aɖe bia wo be what is oral literature alo nu ke nye numenyadu hã, ate atɔ si ame ɖeka eve aɖewo dzi be. Le woƒe nya ŋu wogblɔ be aleke, wogblɔ be aleke, wogblɔ be aleke alo ne wo ŋutɔ elé ŋku ɖe woƒe numeɖo numeɖeɖeawo mea, wo ŋutɔ ate agblɔe ɖe wò aɖe dzi ke menye na agblɔe ɖe woƒe numegbe dzi aŋ nenema o. Ta nu si numenya du nye egbea míalé ŋku ɖe David Finnegan 1970. Ame ya nye yevu aɖe yi ke ne wobe woagblɔ numenya du le Africa alo oral literature in Africa, ewɔ numekuku gã aɖe geɖe. Enye ame gbãtɔwo dometɔ ɖeka yi ke va ku eŋugɔme tso enume tso mía Afrikatɔwo ƒe nyaduwo alo numenyaduwo ŋuti alo oral literature. Eya eɖe nu me be nu be numenyadua enye nyadu si toa nu me alo aɖe ƒo ke menye nuŋlɔɖi o eye wòlɔ hawo abe prose, okay, wòlɔ hawo, prosewo kple drama ɖe eme. Enuŋɔŋlɔ le yevugbe me gake nye ŋutɔ edze gbagba ɖe egɔme ɖe ʋegbe me. So le Finnegan ƒe numeɖeɖe ŋua, nyadu etoa nu me alo aɖe ƒo abe ale mi gblɔm va yi ene eye wòko vovototoa do kpakple nuŋlɔɖia me fia be nu be numenyadua menye yi ke woŋlɔ da ɖe agbalẽ me ame naxlẽ o. And then wòna eƒe ha ɖewo abe hawo alo poetry, then prose and drama. Ta eya kura eyi dzi ena míenya be numenyaduwo hã abe ale ko nyadu gbadzawo ma ɖe prose, drama and poetry me kɔ. Míate ŋu kpɔ numenyadu hã le prose, le drama kpakple poetry me. Ta ne mílé ŋku ɖe Finnegan ƒe gɔmeɖeɖea ŋua, ete gbe ɖe emɔ yi dzi wòtona ɖona mía gbɔ, so is delivered by word of mouth. Ke menye ŋlɔɖi o. Ete gbe ɖe enu woame eve ma dzi. Enu metom aɖe ƒo tom. Eye wògana and then ame evelia ƒe numeɖeɖe yi ke megadzi be míalé ŋku ɖoe nye Okpeho 1992. Ye hã edzro nu me geɖe ku ɖe numenyaduwo ŋu. Eya hã gblɔ be numenyaduwo nye aɖaŋu ɖeɖe fia. Le yevu gblɔ be it's artistic verbal expressions siwo wokpana hewɔna to aɖeƒo alo nuƒo me. Siwo wokpana hewɔna to aɖeƒo alo nuƒo me. Ta le Okpeho hã ƒe numeɖeɖe ya me, eya hã te gbe ɖe edzi be numenyaduwoa wotona nu me egbã eye wògato asi dzi hã be ɖe wokpana wo, so it's created. Ame ɖe ƒe nukpakpae wònye and then hewɔna. Egate gbe ɖe performance dzi alo nuwɔwɔ. Míame yiwo nɔ class kɔsiɖagbea míde dzesi be numenyaduwoa ɖe wowɔna wo le ame ŋkume. Ta Okpeho ete gbe ɖe eƒe aɖeƒototo, eƒe kpakpa, enukpakpanyenye kpakple ale yi ke wowɔnɛ, so performance. It's more of performance. It's based on performance. Ame etɔ̃lia yi ke ŋuti míalé ŋku ɖo nye Ngugi. Ame ka mía dometɔ ɖewo míese Ngugi ŋkɔ kpɔ. Ye hã ɖe numenyadu me be enye ameha aɖewo ƒe susu me nudzraɖoƒe si me wodzra woƒe xotunyawo, numetotowo, kɔƒonuwo kple susu tso agbe ŋuti to nuƒo kple nuwɔwɔ alo nuwɔna me. Ta ne mílé ŋku ɖe Ngugi hã ƒe numeɖeɖe ŋua, egblɔ be numenyaduwoa, egbã yi hã te gbe ɖe eƒe numetoto dzi abe ale yi ke Okpeho hã gblɔe ene. Ngugi hã gate gbe ɖe edzi be enuwɔwɔ wònye alo nuwɔna, so it's based on performance or it's performance based. Eye wògblɔ be le yevugbe me be it's a collective memory bank of a people. Ame aɖewo ƒe susu me nudzraɖoƒe si me wodzra woƒe xotunyawo ɖo. Ta ne mílé ŋku ɖe eŋu eye míenɔ nu ƒom tso nyaduwo ŋua, míbe woɖea ameha aɖewo ƒe kɔƒonuwo kple nuʋãwo ɖe go, woƒe susu tso agbe ŋuti alo aɖee wose agbe gɔme. Ta míekpɔ be Ngugi, míakpɔ le fia be Ngugi hã ete gbe ɖe edzi be ameha aɖewo ƒe numenyadua enye mɔ dzi ke wotona eɖena woƒe kɔƒonuwo alo numetoto, so their lived or life experiences. Ta Ngugi hã ɖe numenyadu me nenema. And then Aƒetɔ Shub, ehã le eƒe numeɖeɖe mea, ehã te gbe ɖe nuwɔla alo the performer kple the audience alo nuselawo kpakple the context of performance. Aha. Ta ne mi ɖo ŋku dzi enyitsɔ ma mi nɔ ŋkume mi te gbe ɖe edzi hã be numenyaduwoa, edze be nuselawo alo nyaduselawo nanɔ anyi eye enyaduwɔla nawɔ nyadua nu. Eye mi gblɔ be eɖewoa, ewɔ yi ko wowɔnɛ, so ema wɔme etɔ̃ ma dzi ame ya hã te gbe ɖo le eƒe ŋgɔmeɖeɖe me. Ta numeɖeɖe alo ame woame ene ya ƒe numeɖeɖe alo numenya dugɔmeɖeɖea yewo ŋuti mi ŋku lé ge ɖo le nusɔsrɔ̃ ya me. Gake míanya hã be menye gɔmeɖeɖe yawo ɖeɖe koe li na numenyaduwo. Woli za ame vovovowo woɖe nu yi numenyadu nye me alo they define what oral literature is or is not. Ta ne mía ŋutɔ mi ebe mía ava ku nu ma, we can go and search and then mi ame bubuwo hã ƒe numeɖeɖe kpɔ ge nu yi ke numenyadu nye. Gake hã the bottom line is that ame ɖe sia ɖe ƒe numeɖeɖea etɔ atsi alo ete gbe ɖe edzi be numenyaduwoa wonye nyadu yiwo ke wowɔna to na nu eye geɖewo hã wotɔ asi dzi be wonye nyadu yiwo ke wohiã na nuwɔla kple nuselawo siaa eye wonye na nuwɔwɔ eye geɖewo hã wote gbe ɖe edzi be nye ameha aɖewo ƒe alo ame aɖe ƒe agbenɔnɔ alo nuteƒekpɔkpɔwo le agbe me ɖeɖe fia to egbezazã atsatɔe me. Ta so numenyadu gɔmeɖeɖe ta mabia be nu yiwo katã me, okay, Aunty Naomi. Madam. Yes. Meku le ame gbãtɔ ƒe nuƒo tso numenyaduwo ŋua. Egblɔ be elɔ hawo heɖe eme na mí be hakpanya, prosewo, wonye ŋutinyawo kple drama ke míagblɔ be fefe. Gake be mase egɔme nyuie ɖe ya ta mele biabia. Nu yi ke míese kpɔe nye be poems, prose kple drama wonye written literature, wonye nyaduŋlɔɖiwo. Gake fifia le yewo ƒe nuŋɔŋlɔ mea, wole gbɔgblɔ be oral literature alo numenyadzua elɔ eha etɔ̃ ya ɖe me. Eta medzi be ne nakɔ nam nyuie ɖe mase. Okay. Akpe. Tanyadu yi gbadza, which is literature. Gake woli eha me eha woame eve. Numetɔwo li, ŋlɔɖiawo li. Woame eha woame eve ya katã, wo katã woma wo ɖe prose, drama and poetry me. Mele eƒe gɔme eme kɔ. Ta ne ekɔ written literature alo nyaduŋlɔɖia, you have the genres that you can refer to as drama. For example, Things Fall, many Things Fall Apart. Ne mi kɔ Shakespeare ƒe drama mawo, Romeo and Juliet kple nɔvia wo katã nuŋlɔɖiwo nye. Ta written literature wogblɔ be drama. Gake ne mi va numenyaduwo gbɔa, mi nya be ame ɖewo yina ɖe theatre ye amewo wova wɔna drama alo wɔna fefe le stage dzi, amewo kpɔna ɖe. Aunty Naomi, mele kɔ eme kɔkɔ ma. Mele kume le ese. Aha, ta le ema ma, ehã drama, numenyadu ƒe genre drama ye nye ema be nava nɔ miayi ɖe theatre alo afi aɖe anɔ anyi, amewo na anɔ stage performance awɔm. So that one is numenyadu ƒe drama. Gake yi woŋlɔ ɖe agbalẽ me hã etrɔ zu written literature ƒe drama. Vovototo le wo ame evea me elabena ne woŋlɔe ɖe agbalẽ mea, eye ame yiwo wɔm le stage dzi alo wo perform ma, numenyadu ƒe atsa yiwo katã mísrɔ̃ alo mígagbe te ge ɖe wo dzi fia edzena le eme gake agbalẽ me tɔwoa mewo womekpe ge ɖe eŋu o. Azɔ ne mi be ehawo alo poetry ne mikɔ numenyaduwoa, Amewo gblɔna hakpanya ye alo ɖeviwo kura míame yiwo nye nufialawoa ne míaza ɖewo ɖum le sukua míkɔna hakpana hakpanya ne ɖeviwo woagblɔ to nu me na amewo amewo nɔ anyi woawɔe na wo so they are performing woawɔe awɔ tsã ɖe edzi azã nu gake eɖewo hã le agbalẽ me mostly because maybe for woŋlɔ woawoe da ɖe agbalẽ me míaxlẽ ta ne woŋlɔe da ɖe gbalẽ mea that one is written literature gake eyiwo nye hakpanyawo gblɔ to nu mea enye ele numenya dzi te. The same applies to the proses. For example, egliwoa they are in the prose form. Egli yiwo wotona ɖeviwo misemise egliwo. Togbɔ be woate ŋu aŋlɔ stories wo ɖe agbalẽ me hã. So we are not saying that written literature me genres wo abe prose, drama and poetry meli o, but mi gbɔgblɔm be eƒe numenyadutɔwo hã li hafi eƒe ŋlɔɖiawo hã woli. Am I? Yeah, Yes, madam. Auntie Julia. Yes, Auntie Julia, Washileji. Ok, madam akpe. Ta ne be mase wò nyameɖeɖe me fifia, egɔme nye nenye be eha yiwo mi dzina le sɔlime woŋlɔ ɖe agbalẽ mea, when you don't sing them, they become written literature. Yes, when you don't perform them in a way, they have taken on the characteristics of being written and they have lost some of the characteristics that we have to see in oral literature. Ame aɖewo kura woku me. This one is actually an issue, a debate ongoing. Ame aɖewo gblɔ be nenye be míaƒe ehakpanya mawo wogbɔgblɔm, woŋlɔ da ɖe agbalẽ me ɖe, ɖe woagblɔ be wonye ŋlɔdziawo alo numenyadziwo hã. Ame aɖewo gblɔ be because they have lost. Gake ame aɖewo hã gblɔ be actually some of these oral literary works are ne woŋlɔ wo da ɖia in a way fifia abe mía Afrikatɔwo tɔ especially ɖeko woŋlɔm da ɖi because of maybe education purposes or something, but they are actually meant to be performed. Ta nui gblɔm mi le nye be ne woŋlɔ wo da ɖe agbalẽ me in as much as somebody can argue that ne woŋlɔ wo da ɖe agbalẽ me hã they are still oral literature based on the fact that kokoko they will perform them. But we have some that are originally written. Ame ɖeke me perform wo le afi ɖeke o. So we should be very, I don't know, I know somehow it confuses people. So we can go and even read around the what's even the title of this thing? The Orality of African Oral Literature. I'll look for the title and let you have it. Ta so, all that mi ke ko dze be míanya nye be ne mi gbɔgblɔm be numenyadzi ƒe hawo li abe prose, drama kple poetry ene, mefia be we are saying that mo le written literature mu. All of them have their specific genres. Vevietɔ mía Afrikatɔwo tɔ ya wogblɔm mi le numenyadziwo wonye originally and we can only see their orality nenye be ame ɖewo wɔm ame ɖewo wɔm. Ne woŋlɔ wo ɖe agbalẽ mea, in as much as they are still there, and then somebody will say like they are still oral, but they have lost some characteristics of orality or oral literature that they originally should have. And you can only realize those when they are being performed. Mekɔ mekɔ. Hafi ekpa hã, ame yiwo ke ekpa wo ŋutɔwo ƒe ehawo kple elododo kple nɔviawo, woda woƒe ŋkɔ ɖe dzi. And we know that most of the oral literary works don't have one tovetɔ ɖeka koŋ. Are we clear or we are still confused? Okay. Amia Iji, okay. So I was even going to ask a question. Ooh, okay. Tama be mabia be ne mi le ŋku ɖe nya yiwo katã mi gblɔ tso nume nyadzumfia ne mebia nya alo dodokpɔdzi alo quiz ye me be biabia gbãtɔ nye be nu kae nye numenyadu hã? Leke gblɔ ge míala alo míawo abe ame ɖeka ɖeka ɖe I want maybe. Two or three people to summarize what all that we are saying alo nya yiwo katã gblɔm ame yiwo lea, ne woa ŋutɔwo woadze numenya du gɔme ɖe ale yi woawo se gɔme ɖe woa ŋutɔwo ƒe enya ke menye ame yiwo mi tɔ asi wo dzi o. So let me see. I think there are some. Yeah, Afro Godwin. Yo, mese woƒe nugɔmeɖeɖe la. Ta nenye be wòva gbadza nyemedzi be ma aŋlɔ nu tso wò kpeho kple wotɔ ŋuti oa, nye ya magblɔ be numenyadua wonye agbemenyawo siwo tso amegbetɔ ƒe susu me. Mekuwo be wò line na menyonyo tutu o. Agagblɔe ke. Wonye nenye be nyemedzi be ma quote amewo ke abe wò kpeho kple ame susɔewo oa, magblɔ be wonye agbemenya siwo tso amegbetɔ ƒe susu me si yi dzi tso dzidzime yi dzidzime. Okay, aleke mi kɔ tso Efo Godwin ƒe nyameɖeɖe alo numenya dze be agbemenya yi ke tso ame ƒe susu me. Is that not what you said? Kple Ke yina tso dzidzime yi dzidzime. Yes, what do we think? Mi xɔe de me nɛ alo mi mexɔe de me nɛ? Míate ŋu axɔe gake Yes, Efo Victor. Hello. Hello, Auntie Naomi. I'm seeing Victor and Naomi at the same time. Ah. Míate ŋu axɔe de me gake nu ke ŋuti makɔ kpe ɖe ŋu nye be míakɔ kpe ɖe ŋu be Now you hold on with hold on. Okay. Hello. Yes. Hold on with your own. Let's finish with Efo Godwin. Yeah, Efo Victor. Ok, nye ame kpɔ be ale yi ke Fo Godwin gblɔea, enye be nye ame ƒe agbemenyawo yi ke ame ƒe agbemenyawo ke yi ke wòle wògblɔ kple nenye be wòle nenema ate ŋu anye nu yi ke woŋlɔ ɖi alo nu yi ke nye enumetɔ ta me specify ke yi tututu wònye o because ame ƒe agbemenyawo abe biography alo autobiography. To dzidzime yi dzidzime. Okay. Afi magakɔ kpii hã. Efo Victor wɔvɔ. My queen. Aha, be makɔ kpia si geɖea eyi me nɔ ŋume kuma nyemegblɔ ya o. Susu ɖeka ɖe yi ke ta ŋgɔdɔwo hã wogblɔ va yi be nyadume le Afrika nye be wogblɔ be numawo yɔm mi le be Afrika ɖeko wozãna wokɔ ta egbã ne mi be míadzro numenyadume alo míaɖe emea edze be mía ade dzesi be egbãgbiagbã alo most importantly egbezazã atsatɔe wònye to nu me. As for amewo ƒe numetoto kple nɔvia mawoa, it's not always the case. Gake wozãna wo ko but the main issue is that ame aɖe ezã gbe atsatɔe ekɔ create nane, ekɔ tso nane tso nane ŋu. Ne mi be ekɔ ƒo nu tso amewo ƒe nuteƒekpɔkpɔ ɖeɖe ko ŋua, of course mi enyaduwo li yi ke meku ɖe amewo ƒe nuteƒekpɔkpɔ ŋu. Enyadu aɖewo li yi ke they are just fiction, non how do I yeah, they are just fiction tso enu sagasaga, nu madzɔkpɔwo like nanewo yi ke abe mi gblɔ nyitsɔ be le egliwo dea ayiyi te eƒona nu, ekpe te tona ŋku. So where are we putting this one? Ta ne numeɖeɖea etɔ atsi amegbetɔ ƒe numetotowo ɖeɖe ko dzia, then we would have a little problem with it. So the focus first wòanye be wozã gbe, egbezazã atsatɔe abe ale Fo Victor gblɔe ne hã, to nu me alo aɖeƒo hã dze be ne feature le wò numekukua me hafi nàkɔ akpe ɖe eŋu be zi geɖe nye nato amewo ƒe enuteƒekpɔkpɔ kple xotunyawo kple ekɔƒonuwo ɖe go. Mekɔe mekɔe. Efo Godwin. Berekuyo, eme kɔ. Okay, thank you very much. Okay, Auntie, now is it Naomi? Auntie, hey, I've forgotten the name. Auntie Naomi. Madam. Now I've come back to you. Please say what you were trying to say. Mebe enya bubu ɖeke be magagblɔ ba ɖeko be makɔ kpe ɖe efo ame yi ke gblɔ gbãtɔ ŋu be ele be míakpɔe ɖe míatso nu me nenye be míele nu me nya gɔme ɖe ele be akpa tsɛ le eƒe gɔme ta kpe ɖe ŋu ko medzi be mawɔ. Of course, that's very good. Okay, all right. Ta míayi dzi ne mígaƒo nu tso numenyaduwo ŋu hã, míƒo nu tso eƒe dzesidenu aɖewo ŋu va yi nyitsɔ ma gake míaga a ate gbe ɖe wo dzi vie because mí ŋku lém ɖe numenyadu ŋu le fia. Egbã mí be etona ŋme abe ale mí katã mígblɔe ene. Ta ne mí eme ɖemaa, edze be míakpɔ gbɔ be eƒe numetotoa edze le míaƒe numeɖeɖea me. Evelia, mígblɔ be nu megblɔ va yi numenyadua it's based on nuwɔwɔ alo performance. And then mí megblɔ ŋutsɔ be yevugbe me woyɔna nane be paralinguistic features or ame ɖewo be extra linguistic features. Woawoe nye asiwɔwɔ ɖe nya dzi. Ta mínya be ne wo ame ɖe nu ƒom na woa, ye amea va tɔ ɖe gbɔwò kplalala ko de asi megbe. Sometimes it's, I don't know. Especially nenye be menye amea ɖo nya aɖeke gblɔm na wò ko eye wòdze be wòawɔ asi ɖe nya dzi nane wònye wɔm wòlea, ta numenyadziwoa woƒe dzesidenu ɖekae nye be wowɔna wo and then nuwɔwɔ ma gblɔm mile nye be edze be amea eyi ke nua wɔma nawɔ asi ɖe nya dzi. Of course, ne míkɔ ehakpanya alo ehawo ne ɖeviwo be ne wova gblɔ míame yiwo wo nua fiam wo, mífiana wo be ne wowɔ asi ɖe edzi ale, ne wowɔ be aleke and then emawo katã wokpe ɖe numenyadzia ŋu ta enye eƒe dzesidenu ɖeka. And then nudodo ɣeaɖewoɣi nu ya ma dodo ge hã ye hã enye nyadzua ƒe akpa ɖe. It also helps. Ekpena ɖe nya numenyadzua ƒe dzidzedze ŋu. Of course, ame ɖe agblɔ be yi ke mi makpɔ le ŋlɔɖiawo me. Ame ɖe ate ŋu ado nu kliyakliya. Ne amea nye aɖaʋatɔ alo amea nye nukokoewɔla, mezã ame ɖe yi ke dena zibɔbɔka la, nyemenya míame nenie se bɔbɔka la ŋkɔ kpɔ o, be ame ɖe be yewokpɔe wòazã clock abe watch asi nuwo ɖe mo blibaa kple nɔviawo. And then most of these times kura ƒo míkpɔ nu yi wova dzɔdzɔm be ame yi people are amewo wo nu dom abe nyɔnuwoe ene woawɔ me ƒi go ɖo. It's all part of numenyadu ƒe dzesidenu. It's performance based. Ta enudodo hafi egbezazã megblɔ va yi be nàɖo avifamu nàwɔ gbe vie abe maybe ne nyɔnue enua ƒom alo gbevitɔ alo dzata alo ame kɔkɔ so edze be nàtrɔ gbe. So there are times that nàtrɔ gbe enye be nyadua wɔm alo ame ƒe ŋutilã blibo. So it's more like numenyadua it involves using your whole body to perform its performance. Ta mígblɔ be enye numenyadu ƒe dzesidenu vevi ɖeka. Hafi mígblɔ tovetɔ kpɔkpɔ ƒe fuɖeɖe alo bɔbɔe manɔmanɔ. Megblɔ be mímeganɔ egbe te togbɔ be agbalẽ aɖewo me alo ame ɖewo agblɔ be womeli o, womeli o, womeli o. Gake numekukuwo va ɖi be menye ɖe womeli o, wo kpɔkpɔe mele bɔbɔe o. Ta ne mí eme ɖe me mímegagblɔ kam be womeli, womeli o. Gake wo kpɔkpɔ mele bɔbɔe. The same way applies to toveyi ehã eɖea fu hafi míakpɔ ame yi to numenyaduawo vɛ. Of course, ye ma ŋgɔdoawo hã zã ekɔ ɖeɖe klẽmi tso enyaduawo ŋu etsatsatsa va yi ta wo kpɔkpɔ eɖea fu. Mígblɔ hã be numenyaduawo nɔa yeye ɣe sia ɣi. Okay, ewɔ be eya mi megblɔe nyitsɔ me o. Alo mígblɔea? Míame yiwo nɔ class kɔsiɖagbe mígblɔ be numenyaduwo. Okay, alright. Ta numenyaduwo ƒe dzesidenu ɖekae nye be wonɔa yeye ɣe sia ɣi alo woƒe yeye nɔnɔ alo ame ɖe agblɔ be wotrɔna. Ɣesiaɣi. Ende yevugbe ma wogblɔ be there is verbal variability, verbal variability. Ne mi gbɔgblɔm be numenyaduwo wonɔna yeye ɣesiaɣi alo wotrɔna, what we are trying to say is that ame ɖeka aɖeke mewɔna nu alo numenyadu ɖeka aɖeke womewɔnɛ the same way twice o, zi eve wòawu zi ɖeka o. For example, nenye be enye meto ayi kple funɔ ƒe gli ma yi ke wòbe ne yekua ne woɖii ɖe eƒe agble me, ne nye meto gli ma fia, ye mebe mia dometɔ, mía ame yiwo katã le fia mígato egli ma kea, nyemeka ɖe edzi be enya yiwo mezã ale megblɔea, nenemae ame, enye kple ame ɖe tɔ sɔsɔ ge kura o. Mía katã míto ge vovovovo. But gake enyati ma ɖeka koe alo gli ma ɖeka koe. So that's what we say that numenyaduwoa wonɔna yeye ɣesiaɣi alo wotrɔna. So there's verbal variability from performer to performer. Na ame aɖewo hã gblɔ be ta ne ame ɖe wɔe, sometimes the person personalizes it and owns it. Even kura atsa yi wowɔ ga enye mele ɖe eglia dzi egbe ya zã ge mala evovo to ge ne tɔwo ta mate ŋu gblɔ be eglia me tɔa ye susu ma alo nyati ma ɖeka koe gake tɔtrɔ le eme. You cannot say it's the same thing yi ke amea wɔ. That's what we are saying. Numenyadua wonɔna yeye ɣesiaɣi. Even nenye be wò ŋutɔ alo nye ŋutɔe to egli alo gli aɖe ye ame aɖe be o nyemese glia nyuie o, magbugbɔ matui alo meto glia na mi le class ya ye megava do go group bubu le class bubu ye magato gli ma, nyemeka ɖe edzi be I will still use the same vocabulary, the same words, the same approach that I used for the first time or even the second time, as long as I keep narrating the same folktale, I would keep changing. Ta ye gbɔgblɔm be numenyaduwo zi geɖea wonɔna yeye alo woƒe yeye nɔnɔ alo tɔtrɔ wotrɔna ɣesiaɣi. Hafi mi gbɔgblɔm hã be numenyaduwo le numenyaduwo mea, ekadodo kplikplikpli nɔna nyaduwɔla kpakple nyaduselawo dome. So there is always a close relationship between the performer and the audience. Zi geɖea, I said earlier on alo nyitsɔ be nyadua, you need the audience. Numenyadu, so the performer is there standing on the stage and the audience is there looking at nyaduwɔla and then nyaduwɔla nyadua wɔm na enyaduselawo. Megblɔ hã be ne mi be nyaduselawo alo audience le yevugbe me, menye ɣesiaɣi koe nànɔ mɔ kpɔm ne ame gbogbowo o. Sometimes ame ɖeka ate ŋu anye wò audience alo ale wò anyadusela. Gake hã what we are saying is that traditionally alo originally numenyaduwo koa, nyaduwɔla kple nyaduselawoa wodona ka kpekpekpe alo enye ŋkume kple ŋkume ƒe kpeƒe. Migblɔ nyitsɔ ma hã be ewɔa dɔ ɖe nyadua ƒe nyati kple atsa yi ke nyaduwɔla nazã dzi. Ame katã ɖo ŋku enya yi migblɔ tso nyati kple atsa ƒe tɔtrɔ as far as kadodo kplikplikpli yi ke le nyaduwɔla kple nyadusela dome is concerned. I remember we said this and I even asked questions and people repeated. So mekɔ ame katã ɖo ŋku nya yi migblɔ nyitsɔ ma dzi tso ekadodo kplikplikpli le nyaduwɔla kple nyadusela dome ƒe dɔwɔwɔ ɖe nyadua ƒe nyati kple atsa dzi. Anybody? Let me see the people who were here. And I remember Efo Victor. Nata ɖo ŋku nya yi ke migblɔ tso akpa ya dzi nyitsɔ na mia. Anu be atsa efia be nu yi ke nàwɔ asi le eŋuti eŋu ne wòaɖi nu yi ke gblɔm nèle. Asiwɔwɔ ɖe enu. Ye dzi meɖo. Okay. Alo nyitsɔ ma migblɔ be gbezazã hã alo nyati. To the meɖokui dzi be we added gbezazã to it. Aha, ta nyati kple gozaza alo atsã. Leke mígblɔ nya ɖe tso ŋuti mí be nenye be èyi nyadziwɔƒe na ame aɖewo ne va kpɔ be ame yiwo katã le fi ya osɔfowo nye ame yi ke anɔ gbegblẽ enya aɖewo yi ke nya tre aɖewo gblɔm o eye ne yi wònye ɖeviwo hã me yi ke anɔ nya aɖewo zãm o hafi le gbezazã me nenema ke nye atsã you cannot mate ŋu anɔ atsã aɖewo wɔm yi ke ɖeviwo li le teƒea. So that's what we are saying be ekadodo kplikplikpli le nuwɔla kple nyadu numenyaduwɔla kple numenyaduselawo dome. Hafi míakɔ yi dzi alo míakɔ wu nue mígagblɔ hã be le numenyaduwo mea, nuwɔɣi li kple nuwɔƒe ta míbe enyadua ɖewoa, ewɔƒe koe woawɔe le alo ewɔɣi koe woawɔe le. Womewɔna nyadua ɖewo le teƒewo katã o. Ye meɖo ŋku dzi be mena example be ne efɔ yina avi ha dzim le aƒemea, wobia ge be fofowòe ku alo dawò ku hã. Ta efia be nya numenyadua ɖewo abe aviha kple konyifaha mawoa, ame koe aku alo nane koe akpe ke ame ɖe hafi wòate ŋu do eha mawo ɖe anɔ dzidzim. Nanewo nanewo li hã ɖewohĩ efia ɖewo yi alo vihehe ɖe go yi. Enya ɖewo lia ne menye vi hem wole ɖe goa, womete ŋu gbɔgblɔ go. Ne menye esrɔ̃ ɖem wole oa, womete emɔ wɔ go. Ta edze be míaɖo ŋui be numenyadua eɖewo li alo geɖewoa, wɔƒe kple wɔyi le wo ŋuti. Ta menye ɖe sia ɖe ko wotsona ko ne wɔwɔm le teƒe ɖe sia ɖe o. Meku biabia ɖe lia up till now. Alo nuwo katã me wokɔ ko. Hello. When the place is quiet, I feel like I'm talking in the air. So when I say something, I need an okay. You. As on the next thing we want to look at, ye nye vovototo le numenyadu kple nyaduŋlɔɖia dome. Si geɖea ne wobia biabia ya, ɖewohĩ le dodokpɔ dzi alo le quiz me alo ame ɖe bia mi be vovototo ka le togbɔ be míewɔ. That our networks are not good. My network is not good. Hello, is my network not good? It's okay. It's It's very manageable. Ah, okay. Agba o network anyo. Okay. All right. I thought you were saying that the network is not good. Okay. Tama no go. Nyatɔ ɖewoa woƒe network menyo. Ah, okay. You. That's fine. Tama gbɔgblɔm be zi geɖea ne wobia be mía ade vovototo numenyadu kple nyaduŋlɔɖia dome, it's a kind of compare and contrast. Ta ne mebia wo be vovototo kae le numenyadu kple nyaduŋlɔɖi dome ye negblɔ be nyaduŋlɔɖi tona ɖe ʋua, you have not answered the question. Ta ɣeaɖewoɣi hã mínyana nu yi biam wole gake ale mínɔ wo ŋu ɖomee woawo gbɔe kuxia va tsona. Ye ta mekɔ wo da ɖe asaba mekɔ wo ɖo wo ɖokuiwo ŋu ɖo. Ta mí gbɔgblɔm be numenyaduwoa woɖoa eselawo gbɔ to nu me alo aɖeƒo gake ŋlɔɖiawoa woŋlɔna wo da ɖe agbalẽ me woxlẽna. Ta ne wobia wo be yɔ vovototo ɖeka alo na vovototo ɖeka yi ke le numenyadu kple nyaduŋlɔɖi domea, womɔ kpɔm be nàgblɔ be nume woŋlɔ numenyaduwo ɖoa eselawo gbɔ to nu me ke ŋlɔɖiawoa wotona woŋlɔna wo ɖe agbalẽ me. So that is the first one. Gake ne wobia wo be numenyadu ƒe dzesidenuwoa, then you don't have any issue with ŋlɔɖiawo. Okay. Ta egbãtɔe ma eveliae nye be mígblɔ tofetɔ kpɔkpɔ mele bɔbɔe o gake so you are just using the dzesidenu and then bringing nyaduŋlɔɖia. Ta ne mígbɔgblɔm be tovetɔ kpɔkpɔ mele bɔbɔe le numenyaduwo me oa, efia be tovetɔ kpɔkpɔ ele bɔbɔe le ŋlɔɖiawo me alo tovetɔ li na nyaduŋlɔɖiawo. The third one is about toveyi, the same thing. Toveyi kpɔkpɔ le numenyaduwo me mele bɔbɔe o gake alo ke le ŋlɔɖiawo mea, toveyi kpɔkpɔ, toveyi ɖea dzesi alo ele bɔbɔe. Then we are also saying that kadodo kplikplikpli nɔa. Nuwɔla alo nyaduwɔla kple eselawo dome le numenyadu me gake le ŋlɔɖiawo mea, kadodo kplikplikpli ma mele nuwɔla kple nuse nuxlẽla agbalẽ aɖewo kura míxlẽ kpɔ mímenya ame kawoe ŋlɔ wo gɔ̃ hã o. Ɖeko míase wo ŋkɔ. And then finally, megblɔ va yi be numenyadua wonɔa yeye ɣesiaɣi. So ame yi wɔ ma ne nye ŋutɔ mewɔe zi eve hã wonɔ yeye nɔ ge ɣesiaɣi alo wometrɔna o. Gake ŋlɔɖiawoa, ale yi ke ko woŋlɔ Romeo and Juliet first edition 1900 alo le blema blema ne ekɔ gbalẽ ma, nenema ke wogale word for word, dot for dot, comma for comma, full stop for full stop. Naneke meɖe metrɔtrɔ ge le wo ŋu unless maybe wova ŋlɔ another edition, revised edition alo second edition. Even that one, it will still be like that. Ne wokɔ revised edition a, naneke metɔtrɔ ge le eŋu. So we are saying that numenyadu vovototo ɖeka le wo kpakple ŋlɔɖiawo dome nye be ŋlɔɖiawoa, wometrɔna o. Alea ko wole tso gɔmedzedzea kpoa, nenema ko wonɔna ema. Gake numetɔwo mea, trɔtrɔ nɔa wo ŋu alo wonɔa yeye ɣesiaɣi. Okay, so numenyadu ƒe wɔƒewo, functions. Edze be míanya be gbadza kɔa dɔ yiwo katã nyadu wɔna gbadza kɔ. Numenyadu hã ate ŋu awɔ wo. Wozãnɛ kɔ fia nu, wozãnɛ kɔ tua xo na ame, wozãnɛ abe kɔƒenuwo ene, abe etoƒoɖoname ene. Wozãna wo hã kɔ ɖea modzakae. I don't think we need more explanation on what these things are. Nufiafia mi gblɔ be wofiana woakɔ gblɔ nya tso amewo ƒe dzɔdzɔme, xotunyawo kple kɔƒenuwo alo woafia nu tso agbe ŋu, ale yi nànɔ agbee, ale yi ke ne nye ɖevi, ale yi ke na aɖɔ ŋu ɖo le agbe me. All these numanyadu yawo katã ne wogblɔ ma, wokɔna fiana nu ame tso agbe me nu yiwo katã ŋu. And then mígblɔ be mízãna wo kɔ ɖea modzakae ne ɖeɖi te ŋuwò ye nèli ye ame aɖe egli tom na woa, ye wodzi ha, wode gli ha me, wodzi gli me ha, de ha kple nɔviawo katã. Amewo ƒo ʋu du wɔ modzaka ɖeɖe wònye alo ne èli ɖeviwo wogblɔ hakpanya na wò kple nɔviawo katã, you are using it abe modzaka ɖeɖe ene. So gbadzakɔa, edɔ yiwo katã nyadu wɔna gbadzakɔ, eyawo ke koe numenyaduwo hã wowɔna. Finally, for this slide, what we want to look at is eʋe numenyadu ƒe kpɔɖeŋu. Yes, auntie. Ah, meku asinye le dzi gake wɔ abe mekpɔe o. Ah, okay, I was looking at the slide. Kɔƒenua. Nka. Egɔme ɖe. Numenya du ƒe wɔƒe me mekɔe. Values. What we value abe ʋeawo, what are our values? Nukawoe mi kpɔ be wonyo alo abe amebubu, edɔ sesẽ wɔwɔ, havilɔlɔ̃ kple nɔviamewo katã. That's what we are saying. Be wonye kɔƒenu, eʋeawo ƒe kɔƒenu. Okay. You. All right. Ta me gbɔgblɔm be for this slide, what we want to look at finally is míakpɔ be ɖe eʋeawo ƒe numenyadu ƒe kpɔɖeŋu aɖewo ta ne mí gbɔgblɔm be numenyadu, mía eʋeawo míenye so we are going to be looking at some of míaƒe numenyadua eɖewo kple nu yiwo nye. So nane li woyɔna be nyadodo. Mele mía dometɔ kawoe se enya ma ko alo numenyadu ma ko nyadodo. Ame ɖe si kpɔ. Hello. Hello, babia ɖe nye ŋka. Oh, okay. So we will look at it. And then enyatoto hã li. Hafi lododowo li. So for this course, we are going to be looking at these things. Emi ame ɖewo be yewomesi akpɔ o ta mi ŋku le ge ɖe ne wobe nyadodo le ʋeawo dome ɖe nu kae wònye. Eye ne wobe nyatoto ɖe, nu kae wònye? Lododo ya me ka ɖe edzi be mía ame geɖe míenyae xoxo alo mísi kpɔ o. Gake ye hã ne ɣeyiɣi ɖe mɔ mí ŋku lé ge ɖe eŋu vie. Aunty Abigail, wò asiɖoga le dzi alo etsã ŋutɔe? Mekua o, megbɔna maɖi ɖa. Ah, okay. Hafi, yes, Efu Godwin. Meɖeku enyadodo alo nyatoto ɖe. Wɔme evea katã. Menye xotutua, manye xotutua. Enyadodo le míɔ tɔŋuwo gbɔa, mado nya ɖe na wò. Alo nyatoto mekɔe nye xotutua. Somehow, ta ne míɖo afi ma ko we will know whether enyatotowo katãe nye xotutu alo menye wo katãe nye xotutu. Akpe. Togbɔ be eɖewo ate ŋu woabe vovototo vi aɖe le eme. So when we get there, we would draw the difference. We would draw the difference. Gake hã, what I want to say is that exotutuwo zi geɖea wonye wo katã wonyea nyateƒenyawo nu yi ke dzɔ kpɔ. Enya most of exo nu be xotutua geɖewo nye nyateƒenyawo yi ke li ɖaa wometrɔna o. Gake ne míva lé ŋku ɖe nyatoto ŋua, míkpɔ be abe eɖewoa wonyena nyakpakpa ɖewo yi ke wokɔ ɖena nanewo gɔme yi ke could even have various versions. Ta nu be susu ka tae wo xɔxɔe yɔm be xɔxɔe hã. Ame ɖe ate ŋu to nya ɖe yi ke agblɔ be susu ma tae woyɔm be xɔxɔe. Gake ame ɖe hã gate ŋu to nya bubu to explain the same xɔxɔe. So that one becomes to ta vovototo vi aɖe le wo dome. So when we get there, we would know. Mekɔ eme kɔe. Okay. Yo, hafi mi ŋku lé ge ɖe ehawo hã ŋu le fi ya, maybe ɣeyiɣi maɖe mɔ na mi o ta we will just look at aviha kple konyifahawo alo yeah, aviha kple konyifahawo. Then tsiƒoƒoɖiwo hã wonye eʋenumenyaduwo and then gli, alobalo kple adzo. Then we have ʋugbe kple kpegbe. Woawo hã wo katã numenyadu ƒe special forms aɖewo wonye. Eʋugbe kple kpegbe because ame ɖe abia be wobe nyaduwoa alo numenyaduwo wonye gbezazã tsatɔe. Wodona to nu me gake ne míbe ʋugbe aɖe ame aɖeke medodom to menye ʋu me woƒom ɖoa alo ne wobe kpegbe ɖe menye kpe wonye kum wolea but you study them as numenyaduwo and when we get there we will find out susu yi tae mi ewo esrɔ̃m alo mi kɔ wo de numenyaduwo then mostly we refer to them as special forms because ne ame ɖe lé ŋku ɖe ŋu gbã or at the first glance or something, the person might not really know. Gake ne mi de ŋku ɖe emea míagblɔ be they also have some oral literary qualities. Ta mi ewo ŋku lé ge ɖe wo ŋu. Okay, so that's the end of this ŋkɔ aɖe slide. Ne biabia ɖe lia, ame ɖe be ya abia, amea nebia before we move on to the next thing that we want to do. Madam. Yes, auntie. Kuku nye babia me egali nenema ke be meɖe kuku nenye be ata make available slide na mi so that we can read later. You want to take all my slides too. Gake hã mi my slide awo mi kpɔ be menye they are just points. Meɖe kuku ɖe. Eh. Don't have any book on the course. Womena mi module o. Meɖe kua o. Ta womena mi ɖe eyi mi wɔ last time hã, last block hã. Teacher, I think Mr. Azia Azia Dr. Azia. Ɖo na mi eƒe slide wo ko eya me ko mi to kɔ ŋlɔ dodokpɔ kple quizwo. Ta without slides, that we don't have any other book to use. Okay. Eya slide. If only you understand it, that's fine. Eyi ne ɖo ɖa hã, there was a little challenge abe Cape Coast ƒe typing etrɔ vi ɖe trɔ gbo vi ɖe nua ɖewo eva le 4, 3 kple tɔ mawo. So I don't know. It means. I don't know. Maybe not. Are you using your phones? Yes, I am using my phone. Nimenya ne be ewɔ le mía tɔ gbɔ ta ne be ewɔ le ame ɖe gbɔ la mía tɔ ame ɖe tse agate ŋu aƒo nu akpe. I think because you are using mostly not if you are using the laptop and you have the Cape Coast font. I'm not sure. Mele ku de mother kuku be de be yeaɖoe ɖa, then you tell PDF. Oh, PowerPoint. Ta ne no trɔ ɖe PDF me la, ne eɖoe ɖa mi va wɔ 3, 4, 5 nu ke. Okay, I will see what I can do. But Okay, thank you. What is wrong with this my laptop? I'm trying to open the next slide. It's slowing down. So just give me a few minutes. Okay. Okay, thank you. Oops. Laptop, laptop. Okay, so as I wait for my laptop to respond. Yeah, Auntie them. Your hand is up. Ah, okay. Question ma bia pa be me bia ho tare ke ma gbodasie. Oh, okay. Slide la because nchi me ne ko me slide me ota ya te le ya do. Okay, you. I'll see what I can do. All right. It's here. So let me share. Okay, so mi gblɔ be eƒe numenyaduwoa woƒe ehawoe ma miyɔ nyadodo, miyɔ nyatoto, miyɔ lododo kple bubuawo ta egbea for the next minute we will be looking at enya nyadodo alo nu woyɔna le gbegbe me be nyadodo and then mía alé ŋku ɖe enya abe nyadodo ye ne mi be míaɖe enyadodo gɔmea ne mi lé ŋku ɖe enya ŋua míkpɔ be wozã enya plus do abe ame ɖe wodo nya mínya nu be wodo nane abe wodo agbeli wodo te wodo eblia ɖewo ƒã ɖi ŋka hã wodona wodo ayi alo ɖewo dona ayi ɖewo ƒãna ayi. Ƒãna ayi. Ɛhɛ ɖewo ƒãna ayi ta wodona agbeli wodona nu yiwo ko wodona te nu yiwo ko nu yiwo ko wodona ko ta enyadodoa ɖeko wobe wodo enya yɔ mi le wodui and then a reduplication gbugbɔgblɔ alo word formation process ta wozã doa ake and then ne mi lé ŋku ɖe dɔwɔnya do ŋua le yevugbe mea we can say is plant or borrow or examine alo wodo nane kpɔ gake le fia me ka dzi be they are concentrating on planting or even borrowing or even when we want to look at it further we can even say it has some form of examining there but the one we want to concentrate more is planting ta abe nane dodo ta woɖe enyadodo me be enye nya si ame aɖe gblɔ wòva gba ɖi ame sia ame alo ame bubuwo gbɔgblɔm alo zazãm. Me ɖe kɔ eme kɔe. Ɖekoe. Ta ne mi be nyadodoa, mi be enya si ame aɖe gblɔ wòva gba ɖi ame sia ame alo ame bubuwo hã gbɔgblɔm alo zazãm. Ta dodo ma ɖo abe ne wodo nua, ne wodo nu ɖe to me abe edzena so it germinates and it comes. So enyadodo, and then for example, when I was teaching the last time, not you, not your class, but ne me yi class aɖe ame no gbɔgblɔm zi geɖe ne ɖeviwo be. Naneke menye naneke o. Like I think we were having a class and I was saying naneke menye naneke o alo nothing nothing. Ta ne megblɔ nya ma me be so ɖeviwo o sukuviawo gblɔ be Davi Abla gblɔ be naneke menye naneke o, nothing nothing. Ye wòtsi wo ŋu ye wo gbɔgblɔm ame bubuwo si wo ŋu va gbɔgblɔm wòva zu nya gbadzea, míagblɔ be enya ma ezu enyadodo. Efia be ame ɖee gblɔe gake fifia eva trɔ zu nya amewo katã wo gbɔgblɔm. Mígbɔna ŋku lé ge ɖe eƒe dzesidenuwo ŋu so I will not comment much on dzesidenu yi le ŋu. Gake all we are trying to say alo nu yi ko gblɔm mi le nye be ne wobe nyadodo koa, enye nya ɖe yi ke ame aɖe gblɔ wòva gbã ɖi ame sia ame alo ame bubuwo gbɔgblɔm. So Le kpɔɖeŋu me wobe dzakpata be ɖevi menya ku o. Awu. Ao, ema lododo nye ma. Awu. Ok, so ame ke ate ŋu aɖe gɔme susu yi ta míagblɔ be dzakpata be ɖevi menye kua, menye nyadodo wònye. Who can explain? Efo Godwin, I think you were saying something. O, enya ma wògblɔa, enye me kpe be nenye be míaxɔe de eme hafi va zu lododo. Evɔ lododoa menye enyadodo wònye o. Ta susu ka tae. So how are you able to determine be ema ya lododoe míakɔe da ɖe lododo ƒe asɔme ke menye nyadodo wònye o? That's what I want to. Though we will look at it, gake ye wòdui ɖa koa, if somebody wants to try. Elabe le woƒe nugɔmeɖeɖe mea, ena míenya be enyadodoa enye nya aɖe ame aɖe gblɔ. Ame aɖe gblɔ nya aɖe abe wòva gba ɖi, eva gba ɖi hoo. Wogblɔ nya ko wòva gba ɖi hoo ko ame sia ame xɔe de eme. Aha, like in a form of a myth or something like that. So nenye be wòdo lo ekama wògblɔ eva zu lododo ta ke ko míakpɔ be ɖe enya ka woagblɔ wòava ɖi anyi gbadza ame sia ame axɔe de eme. Aha, nenema nye susu hehe kɔ yi ɖi ema vi. Still mete ŋu to atsi vovototo yi ke le wo me o. Ame ɖe be yeadze agbagba na mía be míayi míalé ŋku ɖe eŋu. Anybody who lododo ma wòdo be dzakpata be ɖevi menye ku o eye wòbe nyadodo ƒe kpɔɖeŋu me be ao mede tututu o. Ame kae anya susu ɔhã ya Aunty Abi? Meku míame dzi ma te kpɔ. Ne wobe lododoa, ke efia be dze be gɔmeɖeɖe nanɔ lododoa ŋu. Aha, ta nya ma wogblɔ be dzakpata be ɖevi menya ku o la, gɔmeɖeɖe le esi. Aha. Gake nyatotoe me be Davi abia be naneke menye naneke oa, ya gɔmeɖeɖe mele ŋu o. Efia be ɖe that one has just one meaning. It is the way it is, like it doesn't have any literal meaning. Gake ne wobe dzakpata be ɖevi menya ku oa, dzakpata enye elã abe da. Aha. Ta nenye be ɖevi kple tɔ le nu wɔ ɖi, fofoa gblɔe nenema, menye be da gblɔm wole o. Nenema nye mekpɔe nye ma. Ta nye hã mate ŋu gblɔ be ne nya ɖe yi ke va ɖi anyia, mi gblɔ be nenye be míele nufiala le nu fiam eye mele gɔme sem o la, maybe term ɖe le sukuxɔ me mi gblɔna be míeyi ga, míeyi ga. Ta ama eva ɖi anyi vɔ menye lododo wònye o. Akpe. Efo Godswill. Madame, mane kuma di nya ma ti kpɔ. Le nyadodo ma, wobe ame aɖe gblɔe. Wòva bia nya sia ame bubuwo gbɔgblɔm. Gake wobe dzakpata be ɖevi menya ku oa? Dzakpata menya ame wònye o. Míakɔ ko xama be That's nyadodoe. Exactly. That's the big difference. Yes, Abby. Yes, Abby. Alo atsi xoxotɔe. Okay. Ta ema mi mate ŋu dzakpata be ɖevi menye ku o because menye ame. Yes, Naomi. Naomi. Amewo ɖo asi do ɖe dzi be accident a. Okay, let's go on. Ta ke meɖe kuku lo. Ke míata kɔ kpɔɖeŋu aɖe akɔ. Madame, kuma ma bia yo. Míata. Madam. Please, one at Hello. a time. Meɖe kuku be ɖe. Eh, Eke enyadodoe ya gblɔ mi la, ke míata gblɔ be Yesu be mina ɖeviwo nava gbɔnye. It's possible. It's possible. That can pass for. I said it's possible. It can pass for Nyatoto. Okay. But I'm saying I'm not saying 100% yes because egede dzixɔse somehow. Okay. Religion. Gake nenema nenye be amea menye kristotɔ nenema yi wòbe yeati eta xoe be Yesu be mina ɖeviwo nava gbɔnye. Enya wònye wògblɔ va amewo zã mi Yesu ye be mina ɖeviwo nava gbɔnye alo Yesu ye gblɔe so it can fall under. Okay. Yeah. All right. So we Hello. move on. We move on. Yes. Mebe ma bia nyame kɔkɔ ɖe. Eya nye be dzakpata be ɖevi menya ku o ɖe. Abe bubuea alo elododoea? Elododoe. Ah, okay. Akpe. Gake abe bubu kple lododoa. Okay, when we get there, I think we will explain further. But for now, let's just concentrate on míaƒe enyadodo. I was trying to see that to strike that difference between enyadodo kple nyatoto because kpɔɖeŋu ma yi ke ama na menye nyadodo. So for now, let's forget about other oral literary types of forms and let's just concentrate on our nyadodo. Maybe ne mi va lododo wɔmea, then míanya vovototo yi ke le lododo kple nyatoto dome. I think it's even here. We will look at it soon. And then abe bubu but so you can keep your those questions for when we get there. Fifia, let's just try and understand. Somehow, krapo ne mianto mi se enyatoto gɔme mi se lododo gɔme mi va nya nu yi wònya. We wouldn't even have to be told that vovototo ya le wo dome. We can just draw the differences ourselves. Okay. Ta mi gbɔgblɔm be nyadodo ƒe wɔƒe ye nye be abe alea ko wozãna numenyadziwo katã ekɔ efia nu ame ko. Enyadodo hã, of course, numenyadzi wònye. Ta eƒe wɔƒe ɖekae nye be wozãnɛ kɔ fia nu ame. For example, enyadodo aɖe gblɔ be kɔsi kɔkɔ be ɖatukpɔ media asi o. Edɔwo wɔ kɔsi kɔkɔ be ɖatukpɔ media asi o. Edɔwo wɔ. Ta ne wogblɔ alo nyadodoe ame aɖe gblɔ nyadodo ya na woa, eŋu fiam wo be ŋutsu hafi ŋutsua mewɔna kuvia o. Edɔ sesẽ wòwɔna. Ta wo ŋutsua míkpɔ be ŋutsu aɖewo alo ŋutsu mewɔna beauty nu o. Like ŋutsu aɖo atsyɔ awɔ ɖatukpɔ. Mínya be tsatɔ ne ame awɔ ɖatukpɔ woako eŋkɔ hã ɖe hã ayi ɖa akɔ de me that's in vogue. Gake wobe ne enye ŋutsu le nenema ye me dɔ wɔm o game le asiwò ta wo nu fiam ame aɖe. Enufiafia ma nye be woaɖe aŋu ɖo nu be abe ŋutsu ene. You have to be hard working. Ta wozãna nyadodowo hã ekɔ fia nu ame. Wogazãnɛ hã enyadodoa womeɖea modzaka ale o. Gake hã maybe eɖewoa woaɖi kokui alo woaɖi abe nukokui ene. For example, nyadodo aɖe hã gblɔ be agbozume ŋɔli be mahanya na woa. Ne wogblɔ nya ma in a way enukokui nya ɖe wònye alo asaƒoƒo nya ɖe wònye ta maybe enyadodoa ɖewo lia woate ŋu azã wo akɔ aɖe modzaka alo ado nukokui na ame. Hafi enyadodoa ɖewo hã wozãnɛ kɔ kana mo na ame. Of course, ne wo nu fiam woa in a way emo kam wole no so enyadodo abe numenyadu ene ko. Woawo hã nyadu wonye ta wowɔna edɔ ɖe sia ɖe yi ke enyaduwo wowɔna. So next, okay, so let's look at míade dzesi vovototo yiwo ke le enyadodo kple lododowo dome. Enyadodo kple lododowo dome. And then kpɔɖeŋu ma aunty wɔ gba mílé ŋku ɖe eme vovototo gbãtɔ le nyadodo yes, okay, le nyadodo kple nyatoto dome ye nye be lododo kple nyatoto do nyadodo dome ye nye be why am I mixing these things up? Le nyadodowo mea, ame yiwo gblɔna nyawo nyena ame amegbetɔwo ŋutɔwo. Ɣeaɖewoɣia ame yiwo zãna wo nye ame maɖinuwo alo abe míkpɔ be agbozumeŋɔli alo wozãna aɖaʋatɔwo hã ta le nyadodo me kɔ ne mi be enye nyadodo koa amegbetɔwo zãna. Ɣeaɖewoɣi hã wozãna edu edu abe dukɔwo alo kɔƒe kɔƒetɔwo alo nanewo. Ta le nyadodo nyadodowo me kɔ amewo ate nye ame maɖinuwo gake le lododowo mea wozãna lãwo alo woazã tsitsiawo. Zi geɖea elãwo wozãna alo tsitsiawo alo ɣeaɖewoɣi kura womezãna womekɔna tsitsiawo ɖona nu o eɖewo menye lã so vovototo gbãtɔe ma. And then vovototo evelia yi ke míakpɔ le nyadodowo mee nye be le nyadodowo mea ne ame ɖe be ekpɔ be me me mena kpɔɖeŋu aɖe be kɔsi kɔkɔ be ŋutsu what's the I even forgotten. Ame ka ɖo ŋku dzi ne mi go. Ɖatugbɔ, ɖatugbɔ. Ɖatugbɔ media asi o edɔwo wɔ. Mekpɔ be medzi be magblɔe ɖe ʋedome ʋedomegbe me. Aha. Gake meɖo agbozumeŋɔli dze me be agbozumeŋɔli be ahanya na woa okay. Ta le nyadodowo me na ame ɖe be yeagblɔe amea gblɔe amea ƒe numegbe wònye gblɔm wolea wogblɔnɛ ɖe amea ƒe aɖe dzi tututututu including the dialect. Nenye aŋlɔwoe nye amea ne ewò menya ŋlɔtɔwo hã ye ne be yeagbugbɔ yeagblɔ nyadodo ma na amea ɖa you need to or you have to say it as the original author would say. Nenema ke ne edzɔ tso eʋe me eye woaŋlɔtɔ ne be yeagblɔ you have to for example enyadodo aɖe gblɔ be wobe kɔku do be lolem. Maleku ƒe dometɔ kawoe le fie? Alo menye ʋe domegbe ye ma o? Hello. Meku Míatɔ ʋe dometɔ. Aha, wobe kɔku do be lolem. Mínya be egbe ʋegbea mi ŋlɔna mostly it's more of aŋlɔ than the other dialect. Gake eya ne ame ɖe alo ne enye aŋlɔtɔwo menye ne mebe magblɔ nye nyemegbɔgblɔ ge be kɔku do be lolem magblɔ be kɔku gblɔ be lolem. Kɔku gblɔ be lolem. Gake kɔku ya gblɔ nya ya eʋe dometɔwo wònye. Ta nenema wòdoe ma ta ne ewo ne va gblɔ nye menya ŋlɔtɔ la nye tɔŋuawo la nya ŋlɔtɔwo. You will still have to say it ɖe eƒe gbe dzi. So you say kɔku do be lolem alo be atɔsu be mi na do go le agble. Ema tɔŋugbe alo ʋe hã ʋe domegbe. Tɔŋugbe. Enye tɔŋ okay. Tɔŋutɔwo le fie ɖi kɔ atɔsu be mi na do go le agble. Ehɛn. Eɖe hã nyadodoa ɖe hã gblɔ be xɔxɔe ɖaʋa koɔ be gbetɔ menyo. Ɖaʋa koɔ ne enye aŋlɔtɔ egblɔ nye ma nye megbɔgblɔ ge be ɖaʋa koɔ o. Magblɔ be ɖaʋatɔ alo aɖaʋatɔ. Gake ye nye ame ya gblɔe nenema wògblɔe ma ta. Nenema dzi mi gblɔm ɖo ye ma. Please give me 1 minute. Hello, sorry, I'm back. Yeah. Ta me nu gbɔgblɔm be agbozimeŋɔ ta aŋlɔtɔ hã gblɔ be agbozimeŋɔli be mahanya na wa. Ta vovototo evelia le nya nyadodo kple lododo dome ye ma. Tsɔ kpe ɖe ŋu alo finally, I don't know if that's the final one though. Míagblɔ be tovetɔ kple toveyi woɖena dzesi na nyadodoawo. And then this is one of the reasons ye mi gbɔgblɔm be mi megagblɔ be numenyadua tovetɔ kple toveyi mele wo si o. Míagblɔ be mele bɔbɔe because enyadodowo ya míate ŋu do afɔ na ame yiwo tu vɛ. For example, ne mi be wobe kɔkudo lo kɔkudo be lo le mea, of course, ame ya wòdze be ne fia mi ŋua fia eƒe PhD thesis is on nyadodo. And then ne mi kɔ thesis ne mi xlẽa, edo afɔ ne enua yawo katã ta ame yi nye kɔkua ekpɔe ɣeyiɣi me wodo wògblɔ nya wòdo nya ma wode dzesi and then xɔxɔe and agbozimeŋɔli. As for agbozimeŋɔli, the story behind wobe ame aɖe ku wo ɖiɖim ye ame aɖe menya wò gbɔ wòyina ye wòkpɔ ame ɖe le mɔ dzi ye wòbia be ah nu ka me ʋu ƒom wole hã ye wòɖo ŋu nɛ be aunty ye wòɖo ŋu nɛ be mahanya na woa ye amea va ɖo please aunty Edem you can mute your mic ye wòva ɖo kɔƒea me kɔ ye wòkpɔ be ame ya yi do go le mɔ dzi ebia be nu ka me ʋu ƒom wole wò be mahanya na woa ye ma ku wo ɖiɖim ta eƒe ŋɔli ye ma wòkpɔ ye ta enya wònye nya ɖewo va gbã ɖi be agbozime ŋɔli be mahanya na woa. So when you go ne yi ɖe agbozume ye neva enya ma biam enya ma biam ka meka ɖe edzi be ata do afɔ akpɔ ame yi wònye eku hafi edo nya ma. Ta mi gbɔgblɔm be vovototo ɖeka le nyadodo kple lododo dome nye be tovetɔ kple toveyi edea dzesi na wo. Míate ŋu ado afɔ nɛ ava ke ɖe ame yiwo eto nya ma vɛ. Aha eya kura ƒo wobe kɔkudo alo kɔkudo be edze nya me aha kɔkudo. I don't know if that is the surname. I think I made a mistake. Aha ta eyawo katã ne wobia wo be na adzro nyadodo ƒe dzesidenuwo me alo some features or characteristics a, míate ŋu agblɔ be egbãtɔe nye be enye enya siwo amewo gblɔ. Eveliae nye be wogblɔnɛ ɖe ame yi toe vɛ ƒe aɖe dzi. Etɔ̃liae nye be tovetɔ kple toveyi woate ŋu adɔ fɔ na enyadodo ame yiwo tui vɛ kple ɣeyiɣi me wotui vɛ. Gake ne míbia be vovototo kae le lododo kple nyadodo dome hã, then you have to put them together. And then on the other hand too, ne wona wò enya yewo ƒe ɖe ye wobia wò be nàde dzesi eyiwo nye lododo alo nàtsã eyiwo nye lododo ɖe akpa ɖeka eye nàtsã eyiwo nye nyatoto ɖe akpa ɖeka. These are the things that you would use to pick the ones that belong here and the ones that do not belong here or there. Meku biabia ɖe li. Okay, so we are moving on steadily. Okay, ta nyadodoa ema ɖe ehawo me. Eha woame etɔ̃ me. Mi ŋku le ge ɖe eha woame etɔ̃ ŋu. Enyadodoa woma ɖe eha woame etɔ̃ me. Egbãtɔ míagblɔ be wonye ame ɖekaɖekatɔwo. Ta nyadodoa ɖewoa, they have one or individual authors. Ta abe ma megblɔ be David Abla so enyadodoa eƒe ha gbãtɔe nye be ame ɖekɛ ɖekaɖekatɔ. For example, wobe sakpo be nezu ganya koa mese ge. So ame ɖeka eŋkɔe nye Sakpo ye do nya ma wòva gba ɖi amewo katã wo gbɔgblɔm. Alo agboɖe be aɖibae yenye yemetsia ami de o. Yemetsia ami de o. Ema hã amea gblɔe nye agboɖe. Wobe tɔgbui sri be yewole dzea ɖom gake yeƒe ŋku le amlakɔea dzi. Meka ɖe míawo katã abe veviwoe na míse tɔgbui sri ŋkɔ kpɔ. alo mi nya tɔgbi sue ame yi wònye gbagbagbagbe le egbe me. So ame ɖekae. Wogblɔ kɔmi sowa be yemeɖu vedu kple ne vodu nalé ye o. Kɔmi sowa be yemeɖu vedu kple ne vedu nalé ye o. Amea tui vɛ enye alo amea to nya vɛ alo doe wòva gbã ɖi wo gbɔgblɔ ma enye kɔmi sowa. And then atɔsu be mina do go le agble. Atɔsu be mina do go le agble. Ta atɔsu ye nye ame yi ke eto alo edo nya ma gbã. Ta mi gbɔgblɔm be nyadodowoa wole hamehame. Eɖewoa ne míkpɔ woa, mínya be wonye ame ɖeka ame ɖeka ƒe enyagbɔgblɔwo. So that is why. Ah, mi katã mi be yewomese nyadodo kpɔ. I wanted to ask ne mínya nyadodo bubu aɖewo yi ke nye ame ɖeka ɖeka ɖo tɔ. But I think that would be our homework. And then Akufo said this too shall pass. Okay. Akufo said this too shall Okay. Gake okay, gake ɖewohĩ amumu gblɔm amumu gblɔm o gake nenye nya wònye wògblɔ. For example, Atta Mills, may God rest his soul. That a comedy. People could be saying Atta Mills will be a comedy, a comedy. So it's true. Yeah, some of these things. What I as far as people keep saying it. All right. So, nyadodo ƒe ha evelia yi ke míalé ŋku ɖoe nye be eɖewoa wonye nya wokɔnɛ na edu eduwo ta menye ame ɖeka ɖeka tɔwoe gake eya edu ŋkɔe le ŋu. And then zi geɖea edutɔ yawoa it's like woléna ŋku ɖe edu aɖe me tɔwo ƒe nɔnɔme aɖe ŋu eye wodona nya ma ɖe wo ŋu because it's something that people know about them. Alo nane wònye amewo nya alo woƒe nɔnɔme aɖe so people would say ame yawo be so for example woƒe ʋedometɔwo be amewo meyina woyina o alo amewo meyia woyia o. Xɔmeawo be yema míegblɔ hese. Xɔmeawo be yema míegblɔ hese. Tenu be kpandotɔwo be mebɔbɔ hafi wobe bɔbɔbɔ o. Kpandotɔwo ke be bam. Wobe ketatɔwo be do do nu ɖe ame nua ame ƒe dze ɖe wòtsi. Okay, ɖo nu ɖe ame ŋua ame ƒe dze ɖe wòtsia tagba alo avawo be nya aɖe gbɔ. Aveawo be nya aɖe gbɔ. So what we are saying is that enyadodoawoa eɖewo nye edu blibo tɔ. Apart from the fact that eɖewoa wonye ame ɖekɛɖekɛwo tɔ, eɖewo hã wokɔ wo ɖɔna ne du alo wonye dutɔ. And I'm saying that wo zi geɖea wonye na ameha aɖewo ƒe nɔnɔme aɖe yi ke amewo lé ŋku ɖe ŋu. For example, nu be ketatɔwo be ɖo nu ɖe ame ŋua, ame ƒe dze ɖe wòtsia tagba. Alo ame ke se egɔme, who can try to explain? Wobe ketatɔwo be ɖo nu ɖe ame ŋua, ame ƒe dze ɖe wòtsia tagba. Who wants to try and agblɔ ɖohi ketatɔwo ƒe nɔnɔme ka alo susu ka ta ame ɖe nagblɔ be woado nya ma be ketatɔwo be ɖo nu ɖe ame ŋua, ame ƒe dze ɖe wòtsia tagba. Mele kuku madze agbagba le ŋu. Menye keta. Julia. Menye ketatɔ nènye o. Gake madze agbagba efia be le keta woɖena dze alo etɔ dɔwɔlawo nye eye woɖena edze dɔ nye woƒe dɔ ɖeka. Ta nye be edze ɖe ɣi ɖo eye ewo ele ŋu ɖo ɖe ame ɖe ŋu be ame ɖe ava akpe ɖe ŋu yi aɖe yiƒe dzea ke tɔ atsi it will be left unattended to because everybody might be busy doing his or hers. Sigbe gɔme akpe. Exactly, I think it's like that. Ame bubu aɖe hã be egblɔ nya ɖe. Ntsɛ mate ŋu agblɔ be maybe womewɔ ame dɔ o, womekpe ɖe wo nɔnɔewo ŋu o. Eta woate ŋu agblɔ be ne edo nu ɖe nɔvi ŋua, ne menya wɔwɔ ko tɔwɔe tsi ye fi mie na ame ɖeke makpe wɔe. Akɔ va aƒe me yo. Okay, so that is the connotation. One interpretation we can give it, but of course, ale Auntie Julia gblɔe ene, wowɔna tɔtɔ woɖena dze. Ta ame ka dzi be ne woɖe dzea, wobo sianɛ ɖe tagba kraa. Ta ne wɔ le aƒe me ye me do go be yeyina yeƒe dzea lɔ go ne ɖo ŋu ɖe ame ɖe ŋu be wòna ama yi kɔ eye na yetɔ kpɔ ga alɔ vi ne ye wòdza ɖo kɔ anɔ fi ma kaka ɖo yi ne tsi dza va ƒui kura maybe egagblẽ. And then abe ale Auntie Naomi gblɔe ena, enufiafia ya le mi gblɔ be mi gblɔ va yi be nyadodowo ƒe wɔƒe ɖeka nye be wozãna wo kɔ fiana nu ame ɖeko wowɔna dɔ abe lododo kple nu bubuawo ene. Enufiafia yi le eme nye be mègaɖo ŋu ɖe ame ŋu o. Alo hã we can say mi wolé ŋku ɖe ame ɖewo ƒe nɔnɔme ŋu. Míate ŋu agblɔ be ɖewohĩ ne ɖo edzewɔɣi ma womewɔ mo so nobody is even looking because ame ɖe sia ɖe focus ɖe etɔ dzi so ate anye be maybe womewɔ me le ɣeyiɣi ma me. Gake hã ate anye be wokɔe aɖaŋu ɖo na ame be mègakɔ wò susu da ɖe you have to face life on your own. Mègamlɔ anyi ɖe aƒeme be ame ɖe ne yi nɔ va wò dɔ ne wòakɔ ga vɛ ne ye. So enufiafia mae le eme ma but we can also deduce that maybe ameawoa ɖetatɔwo gbenta wometso ɖeke le eme na ame o. So all these interpretations are there. Of course, mi gblɔ be enumenya enyaduwoa they are ambiguous. Gɔmeɖeɖe ɖeka menɔna wo si o. So people can look at it from the various angles. Ta enya yiwo katã mi gblɔ wole eteƒe. Aha. Ta what we were saying is that enyadodowoa woƒe ha evelia nye be eɖewoa wokɔ wo ɖɔna edu blibo ke menye ame ɖeka ɖeka o. And then the third one is that enyadodowoa eɖewo lia wonye gbadzaa ko. Womekɔ edu ɖeka no specific name or town. Menye ame ɖe ŋkɔ o alo menye du aɖe ŋkɔ. Zi geɖea ame yiwo zãna le ma womenyena ame dediwo o. Let me put that in quotes as we want them to be o. For example, ne wobe aƒiƒe ɖaʋatɔ be aƒiƒe melolo ne tsukunɔ eve nanɔ eme oa, womebe aƒiƒetɔ o. Ɖaʋatɔe woyɔ hã it could be any ɖaʋatɔ ekɔ eme kɔkɔmee. Ta nu ɖeko le gbadzaa ko no specific name or even not the town. So eɖewo hã li miakpɔ ne wo so Agbozume ŋɔli. It's not Agbozume. And then ŋɔlia hã wometɔ si ŋɔli tututu o. Nye in as much as we are saying míate ŋu do egɔme hã gake ɖeko le gbadza nenema. And then wobe aŋlɔgbosu siwo be midi akɔevi aɖe na mí. Midi akɔevi. Mía me yiwo nye aŋlɔviwo mí mínya agbosusiwoa, mínya be agbosusiwo ne wodze agbosu alo nane wodona awu ewɔna ɖa besebese enu tsatsam. And then wosrɔ̃na egbe aɖe I think it's dahumegbe. Wonɔ dodom yi ke mí ame geɖe mí menya o so it's more or less like they are speaking in tongues. Gake wo ŋutɔ wosenɛ sena gɔme na wo ɖokuiwo. So ne wobe midi akɔevi aɖe na mí it's like wo ga dzim akɔe is ega in that language ta wobe aŋlɔ gbosusiwo gake womenye ame ŋutɔŋutɔ ɖeka alo edu yi ke wotɔ asi dzi o ta enyadodowo ƒe eha yiwo ke lia woawoe nye eyawo yi ke mía ade dzesi. Ta nyadodowoe ma. Ne míbe nyadodo koa, what we are saying is as simple as this. And then nyadodowo hã woate ŋu dzro wo me abe lododowoe ene. Ta woate ŋu na wò nyadodo abia wò be nàɖe egɔme wɔ abe ale mi wɔ eya va yi be ketatɔwo be mi be ketatɔwo be ɖo ŋu ɖe ame ŋua ame ƒe dze wòtsia tagba. Alea ko mi dze agbagba eɖe eme fia ko. Nyadodoawo katã eta ame ɖe gblɔ do ŋgɔ be enyadodowoa they don't have any deeper meaning from the beginning. I was saying no. So that is why. Enyadodo hã ko woate ŋu adzro wo me ɖe eme eme. So the connotation is there and maybe the denotation is also there. Aha. Ta le dodokpɔ dzi alo quiz mea, woate ŋu bia, woate ŋu kɔ nyadodo aɖe vɛ abia wò be nàdzro eme aɖe egɔme and then nàgblɔ teƒe yi ke woate alo nu yi ke adzɔ hafi woate ŋu zã enyadodo ma na ame aɖe. Ta nu be ketatɔwo be ɖo ŋu ɖe ame ŋu ame ƒe dze ɖo tsia tagbea, nu kae anɔ dzɔdzɔm hafi woa azã nyadodo ya na ame aɖe? Ne amea ɖewohĩ enu ɖom ɖe ame ŋu akpa alo ame ɖe li medzi be yeawɔ dɔ o ye etɔe nye be etsɔe be ye nyui aɖe li alo ega le ye dada si ta ne nane dzɔ ekpekpe ge ɖe eŋu alo ame ɖe for example class ya mi le fia mibia ame ɖe ele aƒe me alo eyi afi aɖe mejoin o alo ejoin gake nu bubu wɔm eƒe susu mee nye be o ne yewowɔ vɔ yegbɔna yeƒe velia ɖe le amewo dome bia ge be nu kawo srɔ̃ hã. Ame ɖe ate ŋu gblɔ nu be ketatɔwo gblɔ be ɖo ŋu ɖe ame ŋu ame ƒe dze ɖo tsi atagba. You could get there and the person will not be there to help you. Alo enu ɖo ɖe ame ɖe ŋu be ne dodokpɔ dzi ɖoa, ye kpakple yewo teƒe ɖeka nɔ ge wò dɔ fia ge. So woate ŋu zã enyadodo ya nɔ abe ale ko wolododo zã ge nu in that situation a. Woate ŋu zã nyadodowo hã akɔ aƒo to ɖo na ame alo axlɔ̃ nu ame alo afia nu ame alo woada ame ɖe mɔ dzi. So nyadodowo hã ɖeko wowɔna dɔ abe lododoawo ke ene. So yes. Alo biabia aɖe li I think alo nya aɖe le ame ɖe sia be yeagblɔ. Mibe yewo enye nyadodo hã so I was coming here to ask that elo enyadodo yiwo ke mia dometɔ ɖewo minya miakɔ wo vɛ ne míadzro me but now that Ah, I'm madam. here, yes. Aha, meku enya ɖe li medzi ma agblɔ kpɔ be míate ŋu tsɔe be nye nyadodo abe teƒe yi ke nye metso agɔtimetɔwo. Enya ɖe li wogblɔna be ne be yitso agɔtime koa, nya gbãtɔ ame ɖe nagblɔ nye be ne zu mazu. Ne wo ŋka? Ema ɖe ne zu mazu o. Ne dzu madzu o. Ee, gake míawo mi megblɔna be ne dzu mo, ne zu mazu o. Ah, ne Mi me okay. bia. Ta ema ɖe míate ŋu gblɔ be enye nyadodoa. Gake nu gblɔm wogblɔna be agɔtimetɔwoe gblɔe o ɖe. Ah, wo ema ya womegblɔ nenema o. So there would be a little bit of no, because by all means, edze be edu ya Ame aɖe metɔwo ƒe nagblɔe. nya wònye alo ame ya gblɔea nadze le eŋu. Hey. In as much as it could pass for gake the structure we are looking at or we are looking for, ne mewogblɔe ɖe edzi nenema oa, it's more like, I don't know where to put it. Gake for now, I know I would say no. Maybe I will find out more. Gake I don't think we can put it unless be ama gblɔ be agɔtimetɔwoe be ne zu mazu, then that one it fits perfectly. Okay, the same thing applies to I think the people of Amfwe. Normally they also say Amu Gagawe. Alo Amu Senche Jode Jole Vuotame, something like that. Gake eya tse So nye I can me go be Amfwe, Amfwe. So you can just add a dua ŋkɔ ne nya be ame yawoe gblɔ nya nya ma. So woawoe gblɔe. Everybody knows that woawoe gblɔe. So and then it's more or less like abe ale megblɔe na woƒe nɔnɔme aɖe. Woƒe nɔnɔme aɖe yi ke woɖena ɖe go that people know about. Alo, okay. Wogagblɔ tsɛ be nyati gbagbatɔ be meka. Wogagblɔ hã be ŋka? Ŋɔti gbagbatɔ be eme xe. Eme xe, eme xe. Ŋɔti gbagbatɔ be eme xe. Okay, ŋɔti gbagbatɔ be. Eme he. Okay. I'm trying so hard. I think something feels ŋɔtigbagbatɔ be eme he. Okay, maybe míate ŋu ko da ɖe gbadzatɔ te. Míate ŋu ko da ɖe gbadzatɔ te, but I will have to do a little bit more analysis and research. But it's possible, but I'm not so sure yet. I'm looking at a few things. Ne wobe ŋɔtigbagbatɔ wometɔ sia ame ɖeka dzi ka nenema. Hã me so I'll come back and say what I have to say about it. But for now, yes, Auntie Julia. Mɛku me be mabia be for exam purposes de mítsɔe be wobe nana nyadodo ƒe hawo alo kple eƒe hawo ye nana kpɔɖeŋu ɖe. Eye wogblɔ mi la, are we to quote from the slide compulsorily alo míate ŋu agblɔ nya abe le yiwo gblɔm fia be ŋati me xexe ho nukanukatɔ be eme xea míate ŋu de ɖe gbadzatɔ te or there must be a research on it to confirm before we can use it. That is what I want to ask. Aha, ta nyadodoa woli xolo menye amewo do nya da ɖi xoxoxo and there are a lot that people say. That so you don't need necessarily to quote eyawo ke of course these ones are just few. Nyadodowo sɔgbɔ paa there. I think more than 100 when the research was done, they gathered a lot. Woli. Gake hã ama mefia be wo ŋutɔ nàva kpe ɖe o. Is that okay? I don't know how to put this. Yes, it's because okay. Enye nyemate ŋu gblɔ be menya enyadodowo katã le xexea me. That one I cannot say. Gake hã mefia be eyi wo ŋutɔ nàva gblɔ nya ɖe yi ke mele eteƒe o. Ta ne egblɔe nenye nyadodo wònye, I'm sure I would. Alo ame ɖe sia ɖe anya. So it's yes and no. Of course, nenye be efovitɔ meku me gbɔna nam 2 minutes. Nenye be mebia be mi nam nya enyadodo ame yi ke gblɔ eyi ke mele slide dzi o, I'm sure the person would even get a better mark than ame yi ke efia be amea va wɔ ye ŋutɔ ƒe research and it's not giving because wo sɔgbɔ zã. Gake hã. Biabia elabena mese kpɔ be wobe kpetɔetɔwo gblɔna be xɔla le de sia me. Of course, enyadodo ye ɖe. Hã wobe kpetɔetɔwo be xɔla le de sia me. Of course, enyadodo ye. Be yewo bia the other one a mazu mazu tɔa ewɔ abe ebe me nyadodo ye o ye ta me. Awo megbɔgblɔm be ɖe. Ee. Eta mebie be ne wogblɔ ma ɖe wogblɔna be edua woyɔna dua ŋkɔ ɖe ŋu hã wo be awo ta ɖeko wogblɔna nya ko. That's where my hesitation came from. Mekɔ se gɔme na me. Mekue. So I didn't just say no eduawo enyawo nye wogblɔna gake I asked egblɔe be mokɔ mogblɔ be exɔxɔetɔwo alo duatɔwo ta ɖeko wogblɔna nya nenema ko. So that was why I was a bit hesitant because mostly edze be no woyɔ amea alo dua ŋkɔ ɖe enua ŋu be edua me tɔwoe gblɔe be aleke. Ta ne eyi ta megblɔ be ne wokɔ dua vɛ be woawoe gblɔ bea of course enya wònye le wo ŋu amewo nya so it passes. Gake ne structurally so it has a structure. Lododo, they have structures. Nyadodo hã they are so the form they are structured in a certain way. So if it doesn't follow that structure, then in a way it cannot, in as much as it may be, but if the structure doesn't fit, then maybe there will be some questions. Efo Victor. Nufiala akpe meɖe nyadodo ƒe structure nenye be ate ŋuti aga akɔ eme ado dzidzɔ nam. Azɔ hã egblɔ fia be nyadodoa woli xo yi ke edze abe le wò ŋkume. Yeye aɖeke menɔna anyi yi ke wogawɔna o. No, nye megbɔgblɔm be yeye aɖeke me everyday enyadodowo ate anɔ vavam lo. But the thing is that edze be wònye nya yi ke amea gblɔ ye wògba ɖi ame ɖeka eve aɖewo va gbɔgblɔ. I'm not saying be xoxotɔwo ɖeɖe koe o. But it shouldn't be something you wake up today ke mese kpɔ o ko ewu nagblɔ o alo nakpɔ. It should be something eyi ta even kura ye wonɔ Akufo Addo tɔ gblɔm I said okay nye ŋutɔ kura meko ŋkɔ aɖe hã. Our former president kɔ tɔ kɔ de eme. So it's something that must be said. Wobo ame adi wòva gba ɖi ame bubuwo gbɔgblɔm. So it should be something that is being used for a little while, for a period. That's what I mean. Nyame be xoxotɔ mawo koe nye eyi of course ŋkeke amewo nya bubuwo gblɔm amewo va gbɔgblɔm gbe sia gbegbe. Ok, ke magabia hã be teƒe aɖe li alo gbalẽ aɖe li ke míate ŋu akpɔ eƒe kpɔɖeŋuwo le hã. The only reference I have now, the only person who have collected this enyadodo yawoe nye I was saying that Dr. ya wòdze be ne fia nu ami efia. Her PhD thesis was on that, but I'm not sure it's online. And I don't know. I think we have one in our department here, but I'm not sure how you can get it. Gake nua yawo wonye nyawo le mi tata miata yɔ aƒe me miabia ame tsitsiwo be o yewo wo nane srɔ̃m le sukulu be nyadodo wonyi hã nu yawo ame tsitsi aɖewo nyi lo like they know ame tsitsiwo nya nya yawo maybe if you try to do a research by asking o ame tsitsiwo o yewo nane srɔ̃m be nyadodo wosi gbɔ wonya ɖewo you marvel at the ones you can get because usually sukuviawoa ne mi bia wo be ne wova dzi ɖevia ne woyi aƒeme wova bia ame tsitsiwo they get wokpɔna ta. I'm sure when you start asking people, maybe it's because you don't know something like this existed. Ta fifia ye maybe you have an idea. Meka dzi be wo ŋutɔ kura ne mi yi mi va tame bu ma you remember things that you hear people say and then ame tsitsi wozãnɛ geɖe le míaƒe golɔgui golɔgui, so maybe that's where we should start from. Ame tsitsi ame ɖe gblɔ from Jenny, yes, Efo Godwin. Ya, meɖeku le nyadodo ƒe ŋɔŋlɔ me ɖe, ne míata akotna akotia abe lecturer be afi ƒe gavatɔwo be. Evɔ evɔ evɔ. Don't quote me. You only quote something that has been written and published that you can add dates. And as much as sometimes you can quote verbal interactions, huh? At times, in this lecture situation, don't say lecture, but just say what you want to say. Alo nye mese wò biabia gɔme nyi o. Am I answering what you? Efe be medze ma bia be ɖe. Menye be ne ma quote wò ewo nufiala o lo. Abe agbozome ŋɔli be. Be ma efe be edzi be yeagblɔ ame aɖe ƒe numenya du aɖe. Ɖe ɖohe mía quote enya ma hã ama enya ya me le gblɔa le literature ma. Ne bia quote enya ya ke ame aɖe gblɔa. Ɖohe mía quote ya akɔe de kpɔtɔtɔ ma ye gblɔ me le. Ah, oh, okay. Oh, okay. Now that no, don't worry. It's fine. It's fine. Togbɔ be le nuŋɔŋlɔ ma you need to put it in quotes and all that, but for enyadodoa, I'm not so sure. But I will go and check and then. Ekpɔli meŋlɔe ɖe fi ya nye mekui de kpɔtɔtɔ aɖeke me nenema. So you should not really worry. Okay. Yes, ame ɖe hã ga efo Victor. Alo asi xoxoe. Ah, Marco structure wobe megakɔ eme o. Ah, no, all that I'm saying is that structure is that wobe ame aɖe be, ame aɖe be, nane agbozumeŋɔli be, kɔku be. So it's usually ame aɖe be, ame aɖe be. That's all I was trying to say as far as structure or form is concerned. There's not anything we be. Marco akpe. Yeah, okay. I think our time is even almost up. And I think it has been a fruitful lecture. Maybe earlier we put it down when we meet. We're supposed to meet again on Thursday, right? Yes. Hey, Thursday is Christmas, so Yes. Oh. Yes, oh, Christmas Day. We will see what we will do. So Thursday, of course, no problem. I think we will have some time. Any ice cream for us? Okay. Any ice cream for us? Oh, Because you see unfortunately, how do I give you ice cream? Okay. Oh, madam. Yes. Mere kuku enye me ma bia babia ɖe tɔtɔtɔ vi ɖe le nye ƒe susu me. I want you to clarify. Course code ɖewo mekpɔ be womesɔ ya o. Nu yiwo míewɔ, nu yi míwɔ kɔsiɖagbe kple nu yi mi le wɔwɔ egbea. Nyemenya ne be tutu ɖe dzie loo alo. So the first person that joined, I was asking him, I was expecting a different group entirely. But it appears that Miaokekwe, this course is oral literature. The one we did on Sunday is introduction to, so usually the one we are doing on Sunday, it's the first preliminary, then a year to today GA. So we are now, we have done, so the Sunday one is introduction to literature. Tama mi kulagede nyadum baja, lukomi ashitoga oji de like cha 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 nenema. Then a yeah, ye mi gagagade over how mentonto. And I'm sure maybe next time or something you'll be doing written literature. That might be agbanla zange anhle into details. I drew me. So I was confused by from the start. I thought I was going to meet a different group. So this one is supposed to be 200 and that one was supposed to be. So maybe you should ask your, have you registered for all these courses? Yes, please. Now, okay, then maybe you are supposed to take them. I don't know. Okay. Davia them. Okay. Mɛ kuku ma bia bɛ nenye be dodokpɔ dzi be míaŋlɔ keke vovo, aŋlɔ bantse vovoa. Oh, Of course, since you are taking both, they are supposed to be two. Just that o no new me eje eya nye egbãtɔ ma wɔ mi le aƒe tutu ɖe dze kpɔ be ema mi wɔ ma mi meto atsi nyadodo alo megblɔ be mi ŋku le ge ɖe eha vovovowo ŋu. Ta eya is supposed to be tutu ɖe dzi. So you be, since you are taking both, then it means you'll be writing quizzes and exams for all of them. Separately. Madam, when you go, Okay. Okay. I'm not confusing there. Oh, nke Madam, since right Oh, okay, but mi ma nwa fia ma gɔme ɖeɖe ze ɖeɖe I'm not I didn't get anything. That's Friday the same thing. I'm not getting anything. So I thought if I'll get a slide, if I get a slide, it the way? No, wait. Is it the way I'm teaching or why? What is the problem? I don't know. Maybe I don't know. It's not from you because I can see others are getting it. So that means it's my personal problem. Please, so I'm if it's how you can stay so that we make adjustments. For me, unless I get the slides and I read through, I take my time to read through one by one before I can pick. And the slide to the way it is, it's not like You please you have to readjust it for us because that's the only materials we have. So you have to readjust it in a way that we can get everything. That's the only You want source. Me to make power book? Oh. It's not supposed to be That's why power then book. we have to talk about it because that's the only resources that we have. There's no resources anywhere that we can have access to. So Okay, maybe the next ones I will try and see. That Avia Mele nye tsɛ me ma gblɔ be ɖe. Abe leke ena mi slide va yi. Nenye be enu ke kpɔ me le woƒe screen ne dzi ne si gbo lea, ah, it's okay. Ne le nuwo fia mi anɔ note wɔ ɖe xa. So that means that this one will serve as a guide for us. Then whatever you teach, we'll add to it. Gake ne me na mi kura ya la, to kuku ɖe me aɖe fu na mi. Okay. So I will give the slide, but I let me burn out or trauma. I don't know the problem, so I will see what if I will. For these ones, I will try and see if there's something I can do about it so that no more do that. I'm gonna troll it because my troll in your computer, so I don't know why you better troll you phone. That's my problem. Mi de gbãtɔ la tsɛ naga gbɔ trɔ asi naga trɔ asi ɖe ŋu afi naga gbɔ ɖo ɖe mi ke. Yo. Okay. Eke mi le ku ɖe ne na wɔ na mi kaba eyi mele mia gbɔ. Ayo. Akpe kaka. Mawu ne fɔ mi. Yo. Akpe. Ayo, Akpe bye. kaka. Bye. Madam Abi. Yes. Mele ku ne nya la nya kat ko na mayo sia. Enya wonye. Yo, merci. O ba le fi ma ah be menya mo lo. Emi da ko to ko ko jira bye bye. Naomi. Nase nekplɔ na míaƒe temi se. Naomi. Yes. Kɔkɔ me network me nyume kwa. Na se na gbɔ nya be temi se. Mere ku nya ke ma bi nye bere. Note ke o mi le ke mere ku na ami se me screenshot to no ko ram sia. Because I'm now not I don't crack balance here. They was stupid. I'm just mama be my high school. Other things are just crossing. So I'm not concentrating at all. To be frank, I'm not concentrating. Things are crossing by so. Why would you concentrate? Eh, nobody to make the card. Ke o tsɛ na screenshot o fa gbɛɖuɖu de. Na screenshot agbɔ. Ne mi ɛtsɛ mi screenshot. Eya koe ma. Agbalagbere bolo. Agbalagbere bolo. Ìyàwó yẹn tọ̀. Agbalagbere bolo ta. You are enjoying. Enjoyment galore. Ìgbẹ́ni mi àwọn ẹ̀rọ kúrò ní. Báwo fún mi lọ? My screenshot ó jọ lọ. Báwo fún mi? Abi. Hello. Gblɔ na Nancy be ɖe meganɔ agbe ɖu anɔ tsitsi ne míawo be yi mele nya ɖeke me se o. Menya be ɖe you cannot eat your cake and have it o. I have it. Yevu gba ye ma. Nuka mega wɔ? Ekwe ma. Ewo course rep, ewo course rep, wo be no va face to face ever. Ever. Ebia mo le mia gbɔ, ena mia ne be ya va lo yi ma va wa. What you did is bad. Give it to Enye her. ma gblẽ na o. Aw, ẹ̀yà onye la. Mika As our course rep, if you not come, at least you inform us. Oh, my colleagues, I am nuka yevu gbe kura budam. I'm going to enjoy. I'm going to enjoy. Bẹ́ẹ̀ lectures le lo. Eŋlɔ be la gbe ɖeɖe, eke afia ɖo ŋku dzi be lectures de. Megblɔ nya ɖeke na mi o. Ya wo kple woƒe egblɔ na amewo be no megava o. Ya mía ame kewo mese nya ɖeke o, míawo ɖeɖe mi va bɔbɔ nɔ fi ma. Ame kewo ƒete meva o la, woe gblɔ na wo be megava o. Abigail ekpe mi le fi ɖe anka eƒe wo se gbã Magabe me na wo. Míadzɔ 10 10 cedi le wo si next time. I'm 10, coming let's my 100 cedi. my number Ruby, across. Ruby. Oh, 10, 100 sɔgbɔ akpa yi. 100 Ghana ame sia ame. Ruby le nya sa. Ah, enyi me be 10 10. Mewɔe na mi akpa ɖe. Ela, oh, to kura ganyo wula. Oh, ekpɔ mle na mi ɖe. Oh, ya kpɔ ɖe mle na me ɖo. Nana ju ko ya kpɔ mle na mi. Lecturers wo va le course rep di mi be menya fi ka course rep le o. Megblɔ nya ɖeke na mi o. Egɔme na wo ɖe. Wova le nye bia be Oti region tɔwo fi ka nɔviwo le be nye menya o lo. Mi bia gba abi gbe. Ame ɖe Ame bia tɔ nye meklã be mele mɔ zɔ. Meklã be mele mɔ zɔ ɖe. Me be wo ɖe, me be ɖe tso me dzo ɖe. Bye bye. Meklã be mele mɔ zɔ ɖe. Ah, wo le mia kati gbe sia. Bye bye. Magbɔ yɔ to be like. Amewo dzo le mia gbɔ lo. Nye kple o.